whaatalofa atu I le neilu asololo wā, te munga, ua matangia fo I le nei ai. E ui aia, vaenga ma vainga o le nei aso. Ai, o le vi inga o le atua e ao no tātou mawhau malie iai. O tūlanga uma sa whenga iai. I mai lava I le tae ao se I o mai le ni vaenga o le aso. Ia, ma lore folau. Ai, fai se tātou lotu. Pe ia o nau tau sila fia le au nanga si ufonga o le tae au fau. E ulua I tā pā le alofa ma le anga le lei o le atua. Se I sila mai lana fio. Ma se I whaafofonga mai foi o ia. Po la sa tātou tala atu. I lo tātou whianga iai ma o tātou whaiwai le nei aso. I lo nā lofa ma lo nā le tuu wauno ina o I tātou. O le tātou lotula, tātou te whailoa ia I le tua. Ma futa ia teia. Se I whaafofonga mai o ia. Po la sa tātou tala. Se vi ingo le tua. Fai se tātou lotu. Amatai na aila tātou maftanga I le Yeso. Tātou tāpua I le tua.
Tātou i whamatalo i le tua. Le li e le tua mamanai. Leo li lava i lau fio. O mātou tangata ma o mātou wala umai le ni aso. Le lofa o lau fio. Wau noai mātou mani pōpuanga. Mātou te le fio o iai. Mai lava le tae au ina ua manino ato tua i mātou i loa lofa na e. Whatula ina mai ai i mātou mai malo longa i le pō umamai. Ola i mātou. Tiu te whai o le tangata lava ia i le ni aso wa e malo. E te nane fwoi e le ngata wa e pui puia i mātou wa unuai mani puapuanga e wha manu alia ai o mātou tino. E pita i o manuia fwoi i mātou ina wa e leo leo ina o mātou loto e ala lava i lo file mu. E tau malu e lue pea ma o ngotia e lo mātou whatuatua le li e au wa e a vanga ngō fie manatu o i mātou o tangata. A le alofa la vea e o la u fio e ala i lo wanganga sā ma lo lava file mu e to ma li e ai i mātou. Pe au mātou tau atu i la u fio i o mātou langona ma manatu. O malo losi i mātou i le tino. Pa tino ai a mātou fi au mga duenga. O lau fōa i fōi e ala i le malosi wha ale mawhau. O wha malo pule i lau fio mo lau lele. Tu la fō ino i mātou o tangata. O la mātou tali atu la i e vaenga uma o au wha manuyanga ia i mātou. O nā o le wha leo ina o le anganga o le wha aftai i lau fio. Ia tu maua i pēa te oe lo lava vi inga ma lo mamalu silsili ese. Wa e malo whaiva o lau whanau ma o tangata i so se whaiva na tiute sa whenga iai. Ai o mātou toi afe mai le li ie. O nei le ma whai lava o na matele la mepa o le fia tautua ma le fia au auna i au ngā mo lau fio. E ala i so se au nanga e peo na iai foi o le nei a fiafi. Mātou whawhatu ngā luenga le li i e ati e ai lau e kalisia. Le au nanga lava lea ina ia vi ia la au fio. O mātou whai wina le tele o mātou tofi le li i le nei aso. Le ma fai lava o na matelo mātou fio atu ia te oe whaafetaia lau fio ma se iwi ia pia oe. A wai le ngata o ia vaenga na e whao ngā ina ai lo mātou malosi. E iai fo i malinei a unanga. Se i o mātou whaalau tele ai le fina ngalo lau fio e ala i ngā luenga whai le kalisia. A o lau fio mātou te malo losi ai. A wai au ngā piu lava ma so mātou i loa. Ele mātou te whatangisia ai lau fio le tua. Mea lofa oe lo mātou tamai. O le mawhau i manatu. O le mawhau e ala i tu whatasia ai o langona. Fōa i maia le tua whamole mole. Le mawhai lava o nao mātou mawhai se mea i lo mātou lava malosi. Pe a le au noa ma lau fio. Ele mātou te ai oi ai le tua i ate oe. A maia loa alofa ma lo wanga le le ala i le mana o lo wanganga. E whaalau tele ina ai so mātou i loa whaale atoa. Ina ia o mātou tutu maupea i le manatu lea ma lea langona ia i mātou. Wā mea mātou te whai. Ina ia o ngā e vi ia i lau fio. Whatasi maia oe i o mātou wola i le nei taimi o le aso.
E mai se fo o tangata ua o mātou mafuta mai tu ese o le lalulangi. Talo ma le ai oi la au fio ina ia e whamanuia. I o le nāna mātou te talo. Fatasi ai mo le mātou tu inatu o la au fio mea wale ato toa no mātou whai. Ina ua o mātou wha mauru lunga i o mātou lavalangona ma wali mai ailo mātou pa u maulalo. Wha mole le tamai. Wha mangalo mai lo mātou wha mauru lunga. A oe ua wha noa a venga mamafa ua lai loa ai le ola ne. Le atua se ia paila ua nganga wha mawhana whana ia i la tau. Ia o le nāna mātou talo ma leo lenga. Ina ia e lofa le tamai ma ia e whaafofonga ina mai. Ai whaatino ai pēa lau pule ao nei se ia o i le whaavavau lawa. Amen. Yesu whaafofonga mai ia talia la usani la vea imai. Noa e maua i tātou. E te tau ao no tātou manatu ane o le tau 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 o le
ko pano na ia a manoa. Pe 5 minute, pe 3 minute. Ia se teimi tātou te mawhauwhaua i lo tātou tua. Pe fwoi lao na iei lea ngā nuu lea le si ufongo le tae whau. O lea ngā nuu na whaavae mai o tautua a, mau tātou mātua. E muli tai ai la le Samoa i upu ia o le tuspa ia. A o le tama e tusa maunala. A o ina matua. E le to te ai. Mana ia i si vaenga le nā. A wae pi e ua o tātou manatu ane o se tūma se masania. Ala tātou anga no. Samoa. Ia o le memonia. E le ina ua ngā wai manatu malangona o tātou tua ana tau iai le momoli natu o le tala le lei a Yesu Keriso. O si ta ia i la taua o onga ia le tuspa ia. O nā o mai ia lea o la tu whanau. Whanau ane whanau a la tu whanau. Sau i lea tupulanga o i lea tupulanga se ia ho o mai lava ia tātou tupulanga. O lea e whaawau. Se le mana i o le mele. E pe ia la ua whai fo i maanga nu ua le nei au nanga. E lea ngai te tau ao na whapena o na whai. Awa o le si ufafonga o le tai au fau. O le ministry le ekalisia. Te tawala o na amata mea le ekalisia. E whaiwai o le tala le lei. Ia lea la ua mai ala tātou whai ngā lotu pupu. Pea o na tala noa atu pe 5 minute, pe 3 minute, po le atoa fwoi o se minute. Ai ata tala ma le whaamaoni o tātou loto ma mua o tātou mawhauwhau. E tātou te mawhauwhau i le tua. E tali mai lava o ia. Whaafofonga mai lava o ia. I mea tātou te hole atuai. A le soifua manuia. Ina ua awari tia fwoi whaiva o le nei aso. E ua malo le folau. Malo le pale. A tonu o le watu e lau tau folaunga ma lau tau whatau tenga. Ua tau whapeane ua pale, ua titi, ua ula. Ia malo le tawatai. Malo le whai o le whaiwa. Malo le ngā lulue. E puna wai tiu te mawhaiwa. E le asa i tātou ma le aungatā ma le fiu. Ia e peita iane. O la ngona nā o le tangata. A le lava whaapale la le tangata i la ngona nā. Ia a tonu fwoi o le a le tau manuia. Lava singa sa la vasi. E whenga iai ma tiu te mawhaiwa o le so. A o le lau te lenga ma le au te tele o me uma. Vi ia le tua. Ona o lau tau wholaunga. Masa mātou tāwari vali ti ute ma whaiva sa whenga iei. Le lau tātou whailoa i o pu e o manua le o pu e o mana. Lau te lenga o le tāwhatolu o pa ia sā ma whainga tā o lo tātou o tunu o Samoa. O pa ia lava mai le vavau. E lea ia seiti e toi wha ale pe toi wha tama iai. Awa o pa ia lava. Ua uma o na tofi ma ua uma o na tuu matamanga. A le upula lau tau au auna ma le au nanga si ufonga o le tai fau. Talofa lava. Ave le tua la tātou whaftai. Awa o ia ua tau manuia ai me uma. Le ua tātou whesila whaia ilo nā lofa.
tātou whi mori maua ina lo nanga lelei. Ia o tātou wola uma. Me le whawhi loa ia tua le nganga whaalalo, tālofa. Alo mai a. O le amataina foile nei o tiute ma whaiva o le siuwhanga o le tai o fau. I aso o le ni vai aso ina o mahe ai le te talaina o ana tiute whai i lana whainga lotu i le aso na nafi. Ia, ai alo mai a. Le neo la tātou whale, fe whaasoai, fe mōriai, la ngona ma manatu, whaane tino, e ala ia tātou porkalame, fuafuaina e amata i le so, tai au, e lua, male lumanai. Si e tau fo i le whai unga o le nei vai aso. Iona tau alunga fo i lea o tiu te whai le siu whanga o le tai fau. O le so, o lau tau ono sui fo ina whatasi ai mo le tātou insinia le sunga le whatonu, la wao ia tu le epa, sua li o whaafutai sua. Ia, o le atau tua, au auna mo lo tau pa ia sa moa. Ai le ngata i lea i le whaafeiloai, ia e le tu ua lava i au tafa. Pe mātou te whaatamala ia te utou o uoma mai o le siu whanga o le tai fau ua mafuta mai. E whaafeiloa ia tua i le nganga whaalualu. Tā lofa lava. Ma lo le folau, ia whaafutai tele lava i lo tau lango mai. Ia i mātango fia i foi sa mātou sao whawhai atu. Ia i tātou porkalame ma le mafutanga i yeso whaiso. Ioi. Whaafeiloa ia tuai le whaatasmau ki mai tai a lua tapu. Ia o le uso ia tamauli. Ia o le aniva. Ia whaapea foi se uto whine ia Helen ta lofa lava. Sunga ia Paul Sminko. Ia mana whare tua ia Amelia whaamuana mua vai o lo whaatasimai mua vai fuatanga. Ta lofa lava. Nisi o mātou le maua foi lo tau mafuta mai le waunanga le siu whonga le tai fau malana porkalame o le sa awhel fai oa le nei aso e whaafei loa i foi ma le nganga whaalolo i a tau uma. O leo usfulu mara 5 minute te ai nele tūlai 5 ia usi mai le whaafonga o le pesele nei ia e aua lofa tuai ia le siu whonga o le tai au fau mo o tau uma lava e mese o nomineta malo fau ua whatu a tau nu mai. Simare vai whanga.
o le asa o whaafonga mai. Ia masalo wa e fia miti ho. Whawhiwhianga o pesu e whiloi. E se le matango fio nei whaatunga ia. I o tatoe, i o koe fia mua se malosi se o ka kuu irung. Ia, a ua, nā o le loto. Ia, a ua le whitaui lava me whainga luenga ua ini vae ane lava le whaafonga anga Samoa. Tau fia i o ni whaatunga. Ia, e pauale whaiva o le au mātutua. Ia, o le pati ama le pō ma se. A tō i le au mālolosi. E whio soi lungo pō ma tūlanga whapena. Loas o maltasi minute te ainele i tūla e 5. Lewa, vai atu nisi fo i o paanga masani el si ufongo le taia fau. Ana kose malolo soi fua. Io e manuia tele le tausanga fau. E le ngalo ala tātou maafutanga i le a fua ina mai o le ni au unanga. Le titi ai le anganga whaafutai le fionga le whaatonu ma o mātou tangata vai. O lautou maafuta mai ma o tau whina ngalo mo moli mai. E mawhanawhana i loto o auna ma le whaatupuina pe o le fia tautua. Ai whaafutai tele. Vi ia le tua ma ua lunga le au ina o le masina i lo soifua. Ia watasi ai fwoi ma le tamaitai a se o la senga. Tamaitai a Nasareta. Vei. Whaafetai tele la mai luto mafutai na o le nei a waunanga. A pā ulua fwoi sa mātou tala. Na i o mātou fōringa ua manumi le nei vai tau luto sila. Ia, ai au tau manino ma malama le lei o mātou luto. O le fia au ona pea wa au tau. A o la tātou mafutanga la. Ia pea ona whai atu. E mawai lo mātou mawhanawhana. Mawai fo o mātou langona mamanatu. E whaawau e pea le nei au nanga. Se ia pule mai le tua. I lo mātou wola. Ai whaafutai tele lava i lo tau mafuta mai. Ia. Toi whaamanuia tele le tau sang fau. Nea ngai le i te mamau e se atua. O le ae e se sina ala pulpulo le mea. Io e. Tui whai ngā puava moe mausu. Ma lol soi fua manuia. Nuia le tau sang fau. Whaafutai tele lava i le whaatasi mai. Salo e tutusa lo tau mātawina o mea tutupu i le nei vai tau. Ia whapea fo i sa mātou mātau. Eo e whaupuina i tātou leanga le tau. Le fo i lae whai tau atu i tala o lo i lunga o le upenga ta whailangi. O le poa nā nei, le ua manino i le suenga e wa ai i winga o le tau i le atunu o New Zealand. O le afiafia nā nei. Ua lapta ia e tau nu o tuai le wha ua whaingoina o hale, hail. I nai a matatu nai le vai a aile na Hawke's Bay, ia wha solo a tuai. Tuso le vau, vau au kilani ma Wellington e Io o whaifusi levanga ngofo i ringi i kungu kau ngalo fo le mai tawino o pito nu o New Zealand. E peo ina are vai a ailena, o le nai e lapta inga malolosi, a wala le a whale o heo. O le a o sofa ia ai ma wha pulo winai, ia New Zealand i le poa na nei e peo na lipatia mai. Ia manga ia i lunga i le matu, ia ukilani. Ia, a tonu e lea ia se vai panoa o le vasa Pasifika e le o tūlanga wha le tonu i tūlanga ia. Leanga fo i la e mori mawina i le mātou fo i tūlangi. E mo ia o le mātou te i nei le atunu o Amerika.
A o le tūle nei se sifo o Amerika. Ia, e la vea i le whaitaunga o le Vasa Pasifika. O le tūlanga foi la le na e lolo wai le tau ia i mātou. O le ua savalia le lua vai aso ti munga ma lo longa i le nei vai tau o le tausanga. I le nei stete o California. Mai lava i lunga i nisi stete i lunga o California. Fa solo anga i lalo i le anga i le tua oi ma Mexico ma nisi au tunu i le ai ase vai panua i le oa whaina i le tau i le vai temele nei. Pe foi lao na iai la pita inga o matangi malo losi lo tātua tunu i Samoa. Ia, ona o le tūlangi ma le Vasa Pasifika. O lo o iai vaenga ia o le lolo wā o le tau. I le amatanga o le netosanga lua felus fulma le tolu. Ia, a whaila o iai nisi o la tātou au mafuta. A fion papa au a ai o New Zealand pe ona tā ua. E whaasala launga malapita inga o le whālea. Ia, e te tau ao na o tātou nofo tāpina pena ma nofo sa uniuni. Ao i tātou fo ila ia i California nei. Ia, o le teimi ao le mafau faulo loto anga i ni mea e tapa iai i teimi o whaalawelawe whaale natura. Ai po le leim ia maa o mori wila. I o aso fo i nei wa tau le o le ua tele i maitu ai ngā mori fo i lea ua pe ua koe fōringa i mori pengsingi aso ia. Ai le alu la i le pengsini po le karasini e pe o na iai o na po mawai. Ia ua whai batteries fo i. E awa au na tāpina pena i tūlanga nā. Ia lava le lei vai. Ia ma lava ia tau mawhatu apa. Ia ina nei mō tu sia whafose i le wila. Pe mori, pe le ele tise. Ia ona le mawhai lea ona toi tāngo fia. Ia tau mawhai ono sefe i se temi umi te tonu o pusa aisa. Ai o tūlanga ana o le tāpena pena. Soi fuata pena. A wai le mai loa whaalawe tutupu. O lo o tātou iai le vai tau o timunga ma wha. Pea o na o lapalapa tai atu le temi umawai. I tau ao na iei sau tāpenanga i tūlanga na. Tau ana iei sau backpack fo le tu uma iei tutonu inaia ni first aid e ngawhatia mo se teimi e tutupu mai me whapea. Ia iei uma i tutonu ina tāpenanga uma. Ia mo whalawa. Ia o tutonu ai o ainga. Tāpenanga na e te tau ao na o tātou no fauta iai. Ia i teime pepe whafose iai a wila i a tunu te tasi. Ia a o iai ni tāu mawha i a lava. A wani toi wha moe moe i tāu mawha tu aisa. A ano manfasi. Ia o ia. O loa fo i ngāo sia i le poto wha ono ponei. Ia e tātou te tuo iai. Teimi o wha lawe wha natura. A o vaenga na. Ia e lapa tai atua ia o lesi vaenga. Ia wha mamale lei vai. Nioi. O tele fo i o whangu vai. Tāu mawhai ei whale o loa. Si o kale i lopo whele vai si e kakaunga. O na o tatali tonu ina e au ngāli lei mōri tino. A o tonga whiti a nei ta māma tina mātutua i o na pō mawai e le ave sea le moni. O le whaapuna le lei o le vai ia o na utu le i whangu. Ia mawhai le lei tā puni po momono. E tua iai i teimi o lo longa sua palpala paipa. Ia whaale tali tonu ina ma whangu vai e whaatau i whaloroa. Ia e le lei a le tātou a ngai e ta pena i tātou mea tātou te iloa e ono maua i tātou le soifua maloloina e au noa mani whaamai e tutupu muri ane ai. Ia wae e pia ana masani ai. A me se lava i lo tātou tunu.
o le tele le tamo namu i le tele o timunga ma vai vai toa. Ia, wa loa na ia i tātou la ptainga. E mise o vaenga e ono nofo ai le vai, tu fua ai le namu. Ia, te tau aona mātala iai. I le tu e tau whaamatalaina ma fautuaina. Wa loa na ia i tātou fautuanga mai lava e lo tātou iti se i hoi no tātou mātutua. Ia le tau lao na whaatamala iai, tau pewha o na whaamanatu. Ina ia tautua nā ia vaenga ia, whaapapuna le lei vai. Ia e tau mafa. Ia ina ne ia whaina i umatu ti munga malolonga. Ia e sao whaafi mai. Ia se whaamai mangawa kaka. Ia o i tātou lava tātou te pangati ai. O tātou foi, tātou te toa mali ai. Pe a whao ngā te tau. Ia o tātou langona mamanatu. Na tui na mai ele atu e soaswani. Ia ilo tātou wola o whai nei. Ito e whawhera i whatalo whātu nisi o la tunu o mafta mai. Ia ile nei maenga o le unanga al si uwhanga o le tai a whau. Whawhtai ilo tau mafta mai. Whawhtai au tau saunuanga whawhera i mai. Ia manu e tele tau sanga ia tau tau umalawa. A lewa toi luas hun malwari minuta tāle o leono. Ia whawhanga mai pēa ia tātou pespesenga au whai peso i whiloi.
Ia tama matutua le musika le fionga i le aloli ia ngana mane mana te nari tautua. Ia ma le whawhiawhiaina whai o tau le ni vaenga o le tātou maafutanga i le tātou porkalami o le saafia le whai oa i le ni aso. Whawhelo e tui a haini suafa maafuta mai. A whawhte tele a lupe e tu sai o le wharinga i moni le leia po le lava le malo losi o masine e whaongaina e iona po nei e wa ai masu e ai tūlanga uma o le vani monimo a la savili ese o a la matangi ia e te nane fo i o whaaputunga o au i lea i tu ainga ma lea i tu ainga. Whawhatu i ai e lātou valo anga e ala i o lātou poto wa oina ai i lātou. E lei a whina ngaloa i ai lea tua ua tonu. Ai ato e liu walo le whina ngalo le tua e se isi vaenga e whina ngalo lava i ia. E lea ia se isi e se ua tūlanga o lana tō whapaia. O whamao ni ai la le tala le pe o nā mai. O le tala o le tau o le vai aso na te atu nei ai mātou i ki munga whaasolo atua e tau le weekend lentene. Au se me o fuai le malamangi o le kai au. O le aso whareile au o mumu whaasolo atole la. E pō le lei o la mātou i nei California saute. A me se i nei LA. Whaasolo mai ai mātou i Long Beach. Alu atu ai malasto nai. Sau mana nafi. Ai malama mai ngai fo kai au. Fa a malu a pongi sa whaasolo atole la lo langi o LA. E o mai nei ia. Nei taim, sta mai taimia na maa ulu. Ia, sta mai taimia na pi e tō whatau tau mai el savili. Ina whalau toi manifi atu. Tūlanga la ia e peo na mai fo le reporti mai le usoi au kilani. Ia, ia e masalo la tu le isulanga e o nai mawalunga lai titi oe o le aluna i laloanga i le. Bay of Plenty ma Hawke's Bay ia ele mai lopo o atulanga o iai. E tatu whaatali pēr ma talo i le lofo le tua. A tō mai a le mamalua na ngā luenga talia ma le loto wha maulalo ma le whaafutai o tatu langona. E iai fo i mafu anga e alaina te tupu savili ma whaaputu ina ia liai mai i tūlanga whapea. E lea e te tau ao na o tātou manino le leina. E lea e le ni fōfuanga ma mate fōfuanga alo tātou tua. Ia, ono tātou ao tangata pi e le talianga o fie, ia timunga, o matangi, o wha. Ia ono o whatamala fo ia lai ana te tupu nisi mea. Ai ao tātou wola tā pena, ma o tātou sau ni uni so se tūlanga e o mai. On tātou whawhitai ale o le tua e so se ala o lana whawai. Pe foi la ona whau tua atu le tātou porkalame. Ia i me au na a mata ona whaaputuputu. Tā pena e le mai loa tūlanga umba e ali mai i le isi tūla o mua atu. Upua lo tātou o tunu ua fōlau i le vasa. Tā pena o lo se fōlaunga. Ia, e matua i ta pena. Wa ia lava tā penanga i le mai lopo a tanga o le vasa. Bede se ia upo to ina. Io. Ai au tātou mawhauwhaula ia takau poe na o kākou a maka yaso ia. Io ia se au malanga. Ia. Campi se vaenga o le vao po ngā whea lava. Ia, o na kukalore, e tā pena mea ai. Tātou wa aila ia i tāu mawha au kau poe ma lātou au malanga i nāso. O mea ai ko apa. Eo. Ta te lewa ai atu o tipi se whasi maa moe, asu mai se asu ngā vai whai se fōrunga o ni. E le ai.
e na sa te tala o se apatu i lunga o le whalai wha amumu le afi. Ia ona wha vela vela ile, tau mawafa. Ia umata pē wha lele le afi. Ia koe wha awau fo le oma. E tau ave pēa tūlanga nao tā penanga wha le tangata lawa ia. Mana ia fo le tūlanga lena amai le tofine ia ana. Telefoni, isina vaenga o le poto wha au na pōneiwa. Ia, ai ia le teime alu alua uma le maa o le kedfo. O kaunga, ia, ai le ilola po fe e koe palaka aile. Ina ia toi whawhanga le battery o le telefon. Ia ai tu atu pēa i le ai o fina ngalo o halawa tūlanga uma e le leima mautū le lei loutou wha moe moe e sao ngofie ai manuia ai tūlanga e te ua whatia whafose i e tātou ia lo le lei me uma whawhelo ai atu whatismai o lofa peilua tāna whalawa malo le soifua manuia manuia le tausanga fau o le ua whase furu ma le 5 minute te ainele tūlai 5 o lona winga ia toe se furu ma le 1 minute o na tāne o li tūlai ono ia o le ae wheiloa i fo ia tamaitai o le tātou mafutanga o le isi lei tū mātango fie e oi awa a manatu i le tautua le nei o le tautua le nei na mafua ai o na fua mai le mafutanga le tūpā o tamaitai matina ioe e ese lava le ofofongia o le foi mafutanga na amata i lunga i whatautai e le tamaitai a mai na whai ai malana porkalame o le wila sā alu lava whaala potpotonga i a tina te ia ua whatulo la tu wingoa na amata o le whale lalanga ia ua mautu ua mafuta mai au si tālia a ngai Amerika nei mafuta atu Amerika nei a ngai New Zealand whapena i lapa hi ua ina wha mau popo le whaala putonga e se le mana ia o ia winga e o mai le so o lo o mau popo pia ma si o lātou whatina me te maitai o Papaloloa Mary Collins si o lātou whatina lena wa iei nisi o le whaala putonga o le to e Hawaii ia ona o tuotuangia lava wha le tangata ia e pe ia o winga masani o whala pitonga ma e watu nisi ai wha o popo mai nisi e wha wa wina pea tūlanga uma o mahutanga whape o le matango fie o ia maeng e pe o isi le nā o isi nā maa na tutupu anei i le au nanga le nei o masaninga o whaala potpotonga ia o le tūlanga lana iai wai na whemalanga ai o atu Amerika nei i New Zealand o anga i Ausitalia wai na whe wale toe ne wheiloa i la i le omi mai o langona mamanatu o le isi mai Australia whapenga ko ingei sau New Zealand wai na whemalanga ai ua wheiloa o le auka mai ka ia ingei o le mau le wao stete no nofo ai ale me moni alea e tino mai i le upule o le au le ina i lau o tamaitai tina se au a inga whai kongu ka ke i loko wa ai aku ia ua ngā solo uma mai le loko wai pi e tapu vai tasi uma mai i le leitio
ai lo lotu i lo mātou whalisa i asu sa. Ia ona tau le mawai fo i leo se taimi o si sunga i le awa o ia tuile e pamasi ona whale tua i asori. E oe ave se whale ainga e whai e se maru o kai au au malanga ne. E oi. E se le mātango fio ia mea. Mea na o tātou li loa. Sa le ai ma se manatu e ma whai ona tupu ia mea. A o mea na ta pena i le atua. Tātou te ofo ma, ofo i pia. Ioi. Ina le manatu. O le a to telefoni si mafutanga e toi tu tupu mai. I le lumanai. Ona o nei lava au unanga ma nei vaenga o fesota inga. O lea ua mafuta mai a melu si paia. Ia o lau mua tasi toa. Ma lolo soi fua manuia. Whaftai le whatasi mai. Ia. A tonu aua o anakose le isi. Sui whaavae o le maafutanga lea. Ia lea lae i o ina le mai e le tamaita ia ana. Ia nai vaenga fo i wato e tō manatu ia i le matango fia ana o le whaalaputonga sa autou iai. Ioi. Eu iai na ua pisi whaasolo atoa fo i lau o fionga o mafuai. Ia ai le manatu. O loo fiso tai la vau tau mauli. Ia manai o tau uso. O loo whaawawina pea lau tau maftanga ele ni vai tau. Ia. Le whale lalanga. Ina ua mawai atu nā vai tau. Se ia ho o mai na suia ma toi whaafawina. Le mau poponga pea o le maftanga. O lea ua tau sala fia kraupo. Le ingoa ua iai le nei taimi. Ia o le pesele nei. Ia, e tā whaapitoi nā tu mo utou malawa. Sui taitasi, o e na whaavaina, ia le whaalaputonga, o le whale lalanga, ia se i ho i le tausala fia klopo, ia o le pesele nei a ua lofa atuai, ia le siu fofonga o le tai au fau, mo utou malawa. Si marwhafo. All right, stop. Collaborate and listen. Ice is back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights, and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and whack a jump like a candle. Dance, rush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly. When I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it. You better gain weight. You better hit the bullseye. The kid don't play. And if there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is the singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. He left on a boat just to follow a dream. He had to climb. You can't hold a man when he follows a dream. That's on his mind. I see a boat on the river. It's sailing away down to the ocean. Where to I can say, boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to I can say. Desmond takes a trolley to a jewelry store. Buys a 20-karat golden ring. Takes it back to Molly waiting at the door. And as he gives
it to her, she begins to sing. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face. And in the evening she's still singing with the band. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. I waited for him such a very long time. Don't know what for, but I should have known when he left on that boat. We meet no more. I see our boat on the river. It's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. Boat on the river. It's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. O le ua tūlai mai tātou te mito 5 minuto na tā leo le tūlai ono. Mafta mai le uso ia simi e tuale tāla whalawa brother. Ia. Ang lele atua e fua e tupeo na manuia. A wale ne te usanga fau. Ia tua le uso ma le ainga. Whaftai le whatasi mai. Le whainau o mana tua. Ana ma tuila epa. Ia whatasi whai o nisi o mafta mai. E tau sila fia le whaamaina. O le whalapitonga lea nei ta maitai. E pe o resi tangata na fisosoani recruit ia sui o le whalapitonga lea. O si mana ia e tō tasi sa ia ai filofilo ai ngā kaimi. Le uso ia town. Io e le ngalo fwai ana ia, le ngaluenga le leifo e le uso ia. Whaftai te lea town. A tono te mana tua le lele nā mai tau. Tūlai mai o te maita ia tapunu. Ia. Nā lua lulava le nā vai tau. I ua ina whao popo mai le au nanga le siu whonga o le tai o fau. Io o le maua lunga le nā ma tūlanga na au sia e le mawhtanga lea. E le ngata ua wheiloai, masani. Ia. A wai na mawhaifo na koneti ia. Ia le vao o inei le potu o whasara launga arsi u whongo le tai fau. Ma le lawa o le whitalainga ia tapunu tasianga vale. I Sydney, Australia. Ia ma tautua mai ia ina ia tapunu. Ai whai la porkalame o le wila sā ma tamaita ia maina ma mau whai ai. E whaftai ia Johnny Low Sauta ua foi. I le tau wha mau popoina o le maftanga nei uto whawhine ele nā vai tau. Ia. Ai pe ala ona o sao tatu a manta mai I winga lolo wao le tau le ne vai tau. Ia e pe o le nasa whatino ai lo tatu o tunu. Sa amata mea ai tai o le tatu malo. Ia I la latu porkalame whaawau pea.
i amatanga o tausanga taitasi e whai ai le tālosanga ana pongi le mō le mai aso atoa e tālo sia ai ia lo tātua tunuu mo na lau whanua ia mai i le awhaina ini matangi malolosi mō le tālosanga i lo mō le atua e ala i le tālo ma le ana pongi ina ia alo whangia le whaulaunga Samoa mai matangi vale o le soifuanga ma le natura. Ia, masalo ai wa mahe ale vai aso leo ana pongi. Ia pie o lisi lea vaenga tā ua i porkalame ale malo. I le amatanga o ana ngā luenga i tausanga tatasi uma. O le vai aso leo tālosanga ma ana pongi. Ele ngata la ina awana na whaatuina whaapitoa lea sauninga ona o le vai tau na matua i longa o na mawhatia ai lea tunu ia whaate tele na lia i leisi a whae le whae unga o leisi tausanga ai la nga i le amatanga o leisi tausanga ina ua whaapūlau e leisi a wha ia na mawaya tuloa la ia whaate tele na ilua o ofa ma valelia ele ma fai ona ngalo na aso ma va ainga sai ai lo tātua tunu i nā wha na ma vai aturola ia ona fausia lo lea o le maota tāpua i whapitoa maota la le nā o lo tū mai nei i lunga o le maunga o vaia sa o ma faufaua i ai e fia pai e so manatu le anga e pe ua ese le ingoa le na e wha ingoa ina mai ai e se tasi fo i oli wha salalau mai se tasi o wharewa le si New Zealand ia le taunga o le lau ele le na o lo tu ele maota te talo o le tātou malo ia ai o le manatua ina le ingoa sa o wha alongo wha ingoa mai ele na fo i tula o lo tātua tunu i le au nanga le na se tasi fo o wharewa le si New Zealand a le ingoa ai o le nofuanga o maunga o vaia ioi o vaia le nai tu wai le whale te talo o le malo le ia se si ingoa le anga e ala foi ona o pisa iai ia o au foi o se tasi o le tu malo e ona ele ia o tele ilopo ia ono tele hao me o tasui ne iaso e ke ia wali aliangi ngai swinga e au noa ma se wha amana malamaina o ani mafuanga o le asu iai ia o ani tu sa lele le iai ni mea na tapena mua ua mafu ai o na sui a o le ngwai o le ele o lo tu ai le maota tāpua ai ma le maota te talo o le malo o vaia le vai tau o tūlai mai le fionga le to oli ia i le tofi pale mia o lo tātou tunu ana sa te pena i le maota le na maota te talo o le malo ia ma te tala whaapitoa ina ua uma o na fausia le mātango fia o na tūlai mai ia o fōlinga o le whale whaautupoto o le afolau wha Samoa fōlinga o le maota le nai lungo vaia ia ma o loo wha wina pea e le ngata la o le talo sia ina o le atunu ina ne i po ia i ni a whafuri whao i lana fōlanga ia o nisi a tafa o le nganga whai talo sanga i le atua ina ia talo sia ia ti nae ese al whainga malo o le atapena mo se le lenga o tangata i so se tausanga lava e whaasawali mai ai ngā ruenga whai ar malo le ngata la ia ti nae ma ia a o le talo sia ina foi o lau whanua o le atunu ona ele ina ia tamau a inga pea i so sia o le atua
e ati na e ina ai whaatoanga i ona fua e se. Ia, whaatasi ai la ma le tatalo i tangata ngā lulue uma o le atunu. Mai lava i e mātutua, se ia tau lava i pepe mea whato a whanenau. Winga nā o tālo sanga ma ana pongi mō le mai aso atoa. E pei ona whatau teia ma ata ma amata mea ai le malo. E ngā lulue whaatasi ai. Ma e kalesia kerisiano so whaatasi i le atunu. O le matangofia i o ia sauninga. A luaku ngengi solo ka vale a ngai lungo vaya ia pe a whaia e le sila fia e se tasi wa leva nei Ausitalia, leva nei New Zealand e tena ne wha Amerika nei po ngā wheo vaya o lo tuai le whale a utou sila fia le me o lo iai le mōdi whai loilo le ava o lo ilungo o le maunga vaya o lunga la i titia tuala o lo tu la i mai e le mauta le mauta te talo lo tātou malo. Ia, o lua i ngā luenga le na a se whai ngā malo o tu la i mai le foe i le taita inga o le whai ngā malo lo tātou tunu. E a mata mea ai, mata tala ai na ngā luenga i lea tausanga, ma lea tausanga. A matanga o tausanga umalapa. Ia ai peisa i nā e mai le tō whāma le nā. I le whionga le tō tōria a le a vemparimia. Ia marwaang wha upwhai a le hero pipi. Ia a e o a mio le leia le nā vai teimi. E le i a mio le anga e pei o le keimi le ngei. Sa o lātou whawhatu ai mea le lei. Tālo si ai le atunu i vaenga uma e peo na utola lo watu. Ia ona saulamba lea whaawau. E mo ia la sa whaawau mai ele ia ia se tausanga na tuua ai lea whai ngā tālusanga ma ana pōngi. Ia ai pise i ua iai lona i oe ona ua taulua fo i le tunga ia manatu fo i ma le vaenga ua ngai iai tā inga tai o le malo male tunu i le nā vai tau. Wa peia o sina mea foi le whakakai a lunga le o i lunga i o inga ia. Wa whai le wa ngā tangata. Le te tālu i le tua a ma a o a mionga ma o le makua i le anga whai alava. I le whai lawa tūla i mai le whai ngā malo fau. E soli tūlanga a awa i tūlanga ia, ma vaenga ia. E le se mea leanga. Se vaenga le lei. E te tala ai ma amata mea ai ngā luenga ale whai ngā malo male atunu i le amatanga o le tausanga. A o le tūlanga e momo iai. Ina ia moni le anganga e usua ia i lunga o le whare kakalo i vaya. Ma mionga e whatino. E oia. Ia a le mea leanga. Le alu mo le ofu pae lunga o i le vainga kangaka. A o le loko tole. Ka iloa i le uli pako i o le kā fo i leo le awhanga i lunga le awore kere pē mawa i tu ai ngā loto whapena. Le mena sa wai. Le ala ua tūla i mai fo i la le whainga mā lo fau o lo i a ile nei vai tau. Lo la tō wha wina pēr. Tā lo sia ai tūlanga umai pe una iai ia manatu na afuai le nei tō wha mātango fie. Ia. Ai e le manatu. E mana ia fo ia ua le wha piko kasinga le amakanga o le kausanga. Adu pi e whai kuaka fo i lea. Ia. Ka arusia ai le o ngā kokong. Ia ka arusia ai le isi. Ia se e tau ai le iunga. Ia ai o upuai masani e pule a staff ne i le laolo na va. Ai ua nao sina au fala e lafu atu le si ufonga o le tai o fau. Ia e mafau fau ma liu ia i le tofa tai o lo tātou tunu ui le nei vai tau. Mafta mai le ota a tonga
ia malo lava le soifo manuia ia whaaftai John le ua mau atu ia le tūlanga e pe ona iai ia mao le toi sui foi la tātou whaasalaunga ia e pe ona ua e whaailo mai tūlanga ia au le ai staimi ia o tātou whaalinga whaapisnisi ma tūlanga uma e ao na whaali ia ona whonga ina fo i lea o le tātou tunu ia i tu sai o le vaenga e whaaftai mo ia vaenga e pe ona e tauti ngā iei brother ia e manuia le afiafi o le ua 8 minute te inei li tūlai ono ia watu foi se isi pese lea ia sui e foi lau tō whaafonga mai le ni vaenga o le tātou maftanga. Oh,
Fonga mātango whio te lainga ia le sā lio tuanai. Tasi fo i o tama matua o le musika i lo tātua tinu. Ia malana whawhiawhianga e pe o na mori atua wā. Ia le whawhiawhiaina fo i o loutou whaafonga mai. Whawhiawhila in whatalo whātu ia puawa al fosio lo mafuta mai. Ia nga te leo le sunga ia John, malo brother. Ia manuia tele lama le tausanga fau. Whatautenga fo i o le a whatino. Fuafuanga e pe o na iai le ni vai tau. O le requesta le uso ia John. Sa vano e tama i le pese le penino te whau tausala umo sa moa. E wha maise le aing wha wawau le maliu le. Famous a Malia ala pat ia. O le atau sa ili atu uso. Ai wha aftai fo i mo. Ia vaenga e pe ona langa mai. O le lulu wao le tau le ne vai taimi. Ie taua ia le toi whatu langa le lei o fuafuanga fo ia wā ia savalinga o ni tausanga fau. Ia wā ne misi. Tau ao na e mafau fau ma e mana tunatu le lei. E Faisau Life Insurance. E le se me whaale au ngā ia vaenga. E ui ai na pei e le o se tūlea maseanga e masani ai tātou Samoa. Pei o le tūmaleanga na o tātou o ina mai i atu nuu o tātou nofo ma o lai. Se i ho o atu rai lama fo i o tātou atu nuu. E ui ai na ua lewa o na a o ina ai o tātou tangata. A o lo ia i lātou e pei e to toso. E whai malie, e whai unga. Ia male manatu mamafa iai. Ai pei au na uwha manatu pea. Le soi fuanga le nao tātou Samoa. O le soi fua teu taunga. E pei lao te tau wha winga ina i wha pena. Ia nai vaenga ia. O le taunga le te tau o nao tātou teu uile nei vai tau. E launga tasia mai anoa i ia whaala tongo fwoi whapea po company insurance whapea. E alua tātou tupe. E le toi fwoi mai ai tātou. Ai fwoi mai i e o tātou filifilia. E anga i ai tātou tupe pe a umatu tātou. Ie o le a e tusi a au i ai a ve mau penvisri. E pita i ane la o wai ai se company insurance fo i nei vai tau. O lo ngā lue ina fo i nisi o tamali i o le atunu. Tama whanau o Samoa. O le company insurance na e ta ua o le First Financial Security. Ioe. Ia. E mawhai o na whaatino malilienga a le o le a nga e whaaputua na tupe i le company lea. Ma le company. Seini le whiangainga ma a nga i umai e tūlanga whapena. Ma le whamoe whaamala malama atu ia joe. E mawhai lava o na e toe whaao ngā ina nisi tupe o au tupe. A o e soifua pea. Ioe, ma le whaamoe la le na, e le toi tongina, e le o se loan. E le mwhai ona e loan mai ai, e po nisi whaupunga. E mwhai ana e toi talo sanga e, mai se tupe o au tupe, ua uma ona tipi. Ma ua o la tu te wina. E te whao ngā ina i se me te whinangalo iai. O le se senga la le na,
o policies le First Financial Security. Ia mo le tele lava o isi life insurance o lo ia ile ni vai tau. Tele le whaalawe u te tupu mai le ni vai tau a ele no fo le lei ma toa le lei o manatu ma ai wala ni ngalo. O la latu whawhaingalu e ngai no la latu cash value. Ma whai ona e tapa iai. Whafose ia se whaalawe. Ia na te whai loa o langona mau manatu taro sanga iai. E le tua. O i lantou fo o lo iai ngase tu mau. E pe o le ua a whaina o na whatungao. Le malolosi le kidneys. Ia ua maua i le maisela. O le toto maua lunga. O le suka. Kanesa. Ioi. Aua lai te loto vai na ni. E whapeane o le ale Italia o e le company. Ia se singa e watu. Whai loilonga ma. Ia. Ai le ma whai au na tu ua sesi. E la tu te Italia ma le anganga whiwhia. O vaenga na. E te tawala o na e manino le leima mala malama iai. I le tūlanga ese fo i o le tūla i mai o le au unanga. O le fitalenga la ia mata wha rātami whatilua. Malona whaletua ia se ri whatilua. Ia o ila ua nā o tangata Samoa o lo tātu o tunu. Tama whanau o lo tātu o tunu. Ia o lo ngā rurua e le company lea. Whasau ta iane la ia. Tamai ta ia se ri whatilua. E le numela 5 o tolu 2 whaono 5. Ia mo nisi whaatala noanga. Ave iai ni au veseli. Ina ia e malama lama lelei. Walawa le tu ua se mea. Ioi. O le whaletua la e sari. Ia ona e o lo o whengai le li o ratami ma a se singa foi a inga mana tunu. Ile nei vai tau o le tausanga. O le vai tau o le lulu wā o le tau. Pia o le vai tau le nei e le lei e ona wha auta le lei au tā penanga. Whai toa le lei. O le me mauti noa ala. Ia le lei ma mautu le lei tau mawhai le whale. Ia o tātou aia Samoa ua masani a tātou i o tātou o loa. Whia ngai le lei ma le tausinga o tātou tino. E ala lei tau mawha. Ia o le o loa la se tasi fo i o tamali i o lo tātou tunu. Tasi o aunga whapai. Ia o lo o ile aile na o West Lincoln Avenue. Ia malana pisinisi le na o ta ua o le Paradise Supermarket and Store. Ano no o lo Samoa e te mawai. Le ngata o vaenga o me whaatino mga o sia i tau mawha. Ia a o loa tau 5 ese. Mo le tu pāo a lii. Ia e te nane fo i le tu pāo ta maitai. Le unanga le te tala mai le asong fua. Ta punia i le afiafi o le aso farile. E le te talaina i le aso tonai ma le aso saa. Ona o le tamaitai pule o le company. Ia o lana tāpua inga i le kalisi aso fitu. Ia e amata i le afiafi o le aso farile. Wha mamalu i le aso tonai. Ia a mai alalan tāpua inga i lana lama sapati. Ia ona wha mamalu fo i le e si mawhine. Na tātou fo i sapati e pe ona o tātou ia i le aso saa. Ona amataina fo i leo whaiva matiute o le vai aso fau. Te tala i loa la i le aso fua. Na tua la o le au nanga Paradise Supermarket and Store. E te tala i le aso fua. Tā punia i le afiafi o le aso farile. E pe la ona wha manino atu. O vaenga uma o mea o tāu mawha. O fua o whaatoanga. O tāu mawha tu apa.
ano manufasi ia ano anoa le lei le tau ia e whaamariaina ai le finangalo. Ia le ngata lea ia o waenga uma o tau lima o mea tau lima i lo tātu o tunuu waenga e teu teu ina ai le tu pāo tamaitai e whapena fo i le tu pāo ali e o i la ei maua uma i le Paradise Supermarket and Store. Ia o le toa tosi o le tolu tasi West Lincoln Avenue i le Ayo Anaheim, California, iwa lua malu o tasi. Toi whawhanga mai o le toa tosi, tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, iwa lua malu o tasi. I po le wala awane i le fionga ia le atu iwa o li i Kristo la so au i le telefoni fitu tasi wha, 5 walu 5 fitu o toi whawhanga mai o le telefoni te maua aile te mai te pule le fionga ia le atu iwa o li i Kristo la so au o le fitu tasi wha, 5 walu 5 fitu o. O le whale o loa le na, ai o lo iai isi vaenga o le au nanga le fionga fo i le au whapai, fionga ia le atu iwa o li i Kristo la so au. E whale te tele ana e tausia i tangata matutua. I la tau o li taia mai ngā luenga sa whenga iai a o talavou ma malolosi. O isi fo o tangata saia au ai vai ngā au o le nei atunu. Ia wa vea ma tangata matutua o lo tausia ma tā oto le to tele i te tonu whale te tele i e wha. Ale fionga ia le atu iwa o li i Kristo la so au. Ele na o palalangi po tangata uli e anoa e hoa i tanga matua tausi mai Asia. Ia whaila o tausa i lia se no fuanga le lei mo siau tua a ta mape tina ia awane ngalo. Ele na o mana onga o tātu tangata sa moa e sila fia ma le lei ai le au nanga le fionga ia le atui wawari. E le whaapito fo i manu ia tasi lana tautua ma le au nanga. So se tangata lava o whanau o le atua wa tau matua ina wa pula la ngoto lo la tu soifua ma taimi le soifuanga nei le lei mātango fie vaenga o le tausinga e le tamaitai lea. Whao na whale iai le taimile nei. Tūtumu. Ai o le ua whaali ali a mai whaamatalanga. Ua iai fo le isi whale ua oli le tamaitai o le atatala mo le ala fo ia waunanga. Tausia ai la tau ua tau matua ina aso le soifua. O le mafuanga. Ona ua wha moe moina ma tali tonu ina le lei e le soifua malolo ina ia i le Ayo Anaheim. Le lei o le whaatino ina o le au unanga le fionga ia le tui vori. Ma mai mea ta oto ai le au matutua. E le fia ai. E le pei o isi fale ka ke whaalongo aku e sa ua le au whainga. Ai pita iane. E se whai a lea tangata le tua i ngā pule. O le wha matalanga e solo mua i le pule le makua i ngā ioi ma le ato toa e wha maoni le tau singa o i lātou. Wa peia o ni ona tamā mo ni ona tina ia i lātou o lo tau sia ma wa ia i le atu i vori. Ma fuanga voilana wa ana wha pēe le wha maoni ma le lei. Atonu e le tumu se whale se kasi. Mā kou ke le kau i ngā kufu se whaingu me la whapena. A lea ua utou whaafonga mai e whaafale te telea. Mai olo ori o ni mai fo le isi mauka o le a koe ko kangofia i fo le au nanga. Ia, a o tau sa i lia la se no fuanga le lei mo lo matu tausi. Whaafsota iana i le fionga ia le atui vori i Kristo la sa au. Telefoni le nā fitu tasi wha, 553 malu 5 fitu o. Ia, o le ae
e pei ua se fuata e fotu pea le anganga whaitonginga o urunga li i nei aso. Oi oi. E whapeata i ta aina o le au talavou e fia urunga li karavou. E fia e whai pea. Ia le lei, ia ngatusa le lei le lanu o le ofu o le ali. Ia whapea fo i le la e o le tamaita. E rei e suli, ua solo mua i le au mākukua le fia whai pea ari. Awalani ngalo. O loo i ai le whale oe. Matautia le mori mea o le sui pea. Sui konginga. J&H Sewing, Retail Sewing. Tamaita ia Jolene Asia. Ia malana au nanga le na wa lo tatu o tunu ui Amerika nei, California saute. Miso LA. Ia mara le whare su i le na whaamariaina le finangalo. Fio lai le aka mai ar ka mai kai. Po lea lava le toia ina foi le u makuai whaingatau na toi wha maui le te leo le manava kere ilo ia le makuai aka mai ar ka mai kai le tipinga la o le ofu palasi le lei le fika o le tamali i lea e pia o le tamatala vau foi lea e mese la le au mafine le au fia keu fika foi e palasi le lei le waste o le ofu matang o fie Jolene Asia ma le fale o loa sui i lena e lenga talai la o tamaitai mali i so se tu ai ngā skaili so se tu ai ngā lanu ano ai foi me tau lima o lo fatau inai ma wai foi koko Samoa i le au nanga le tamaitai ia Jolene ma le JH Retail Sewing ia i le aio kasan o le telefone whaafsota i ele tamaitai pe a whai o tala noa le au whai pese se la tutoninga ia o ori mai o le vaitau o Somaliu whape foi le au talavou ia po oi foi le tinaro ngā luenga whare tua o le whai fiau ia wala wane ia Jolene tolu tasi o tolu iwa tolu valu lima wha matala le iai le kua inga skaili ia ma le kua inga kipi ai le skaili o le ofu o le ai fia la ai ia ona matua i mātango fia ia lea o lo o pipi ia ina ia o loa a tama whanau o lo tātua tunu ioi mātango fia ia o le market ke kofu mai le fale kilo aku kau mai por kasi alisi fale ai wala ni ngalo a umalao na e mata le tutongi ofu ki ngā inga ofu ngā le loke alu i fafu a fea ni loa la ia poasa ai loa la se tau mawhatanga mātango fina mawai so se tuai ngā kuka lava kuka o tau mawha mo o pe iai le Samoa maua umai i le whale o loa o poasa stoa mawai tau mawha vela so se tuai ngā tau mawha ia mawaenga na o le bakery mawai whalao Samoa o le pani popo o le keke sainga o le masi sainga keke puaa ia o vaenga uma whapena i te mawai fo le sopoesi o le paifala o le whausitalo o le whausiesi ia e ke fili ai so se tau mawha Fesili Mo Junior Poasa Store i le Ayukasa ia o le foi lai fai mai John e maua i foi mo le skaili foi o le mu fa Hawaii ma le mu fa Savai e maua uma i le J&H Retail Sewing ia i le Ayukasa o aso ti munga foi fa pene ia na le fai ama pepe ka avali a o i la i le performance auto sale e te le maua i se ta avale alo lua ko i lunga ra wala ona o le lei ona tausia o insinia o lo iai
o mo kwa kama selo mawaita vale anangata ia loto fesoso ani telefoi ia siali pule ele fa apitoa na ilanto ile le credits le awete popole pe ia zisi vaenga ai mana o mia se ta vale na alo nga ia e talia fa solo atoa sunga ile pule po le ala vale tu inga male pelepe o lo ia yo credit le ale maso sofa o lo ia ele popole ia sunga le pule pau lava le tūlanga e fesilingia mai mana o mia ia o le iai o sau income whatever source of income e le ai ase me popole ai pe a mautū le leile na talia le lei e le sunga le pule ia a e mana o mia la e te fia siasi ai o le address o le whaleta vale leo le performance o Rosaio o le tasi lima wha o East Widia Boulevard, Widia, California, iwa o ono o tasi. Toi whaafonga mai, anga iane i le tuatusi, tasi lima wha o East Widia Boulevard, Widia, California, 90601. Fesili mo sunga ia Ike Manda ia po sunga ia George. O le telefoni o le ofisa o le 512 195 o. Numero le telefoni o le ofisa 562-695-6900. Ia po le cell phone 909-632-6561. Toi whaafonga mai o le cell phone iwa ono tolurua ono lima ono tasi. Fesili mo ike po aiki manda ia mo se ta vale anangata ma se ta vale le muli se ta vale. Ioe. Ia o loo mantu ta longo ma se whaupea. Wa ne ia aso le leanga o le tau. Ia e a whaina ngofia ia le popoli. Whatupu mai foi. Ai wane ngalo sau asia. Ioe. Wa loa foi o no mantu tu alanga ma tau fono i le leita pena o le ni foi mea lofa le tua. Awa lo toi tūra i mai ngase e pe ona e whata otoria i nei vai tau. O le me moni lava e le manui ailo ngase. Pau lava le vaenga e matua i te le au ngā ia i o le asia. O le toi whaola ina mai o sao le so tātou tino. E whianga iai ma le tū ngā o ngase ni o na pō. Mantuane la sa asia. Ioi. Whaila e mana o mia. Ia. O le whalitua ia soli ulale. Le telefoni 512 fitu o no lua. Ano no ai foi kok sa mo lo ine. Koko mai lo tātou motu tele i salawhai. Manongi, lolo, malulele. I le koe kau lamula muangi pen koko. A lo iai tātou koko i nei. Ia, wala au mai, pēr whai e mana o mia se koko mai lo tātou atunu. O le ua toi lua sifuru ma le 2 minute o na tā lea o le tūlai fitu, e usi mai le whafonga. Se isi le pese mo uto. John, ia, o le pese le nei, ia, mori ai au wha maisenga, ma lo whaanga, ia mo alo ma tama whanau a le wharitua ia Maria ia e pe ona e mori mana o mai. Tau sala uma o Samoana Beoni Rosa Batala Lola lele falling ata ata Tau
O leo utu le manita tu temi tu sumo leo no minuta tali tu lai fitu. Matango fia lea maua e whaali ana. Vi ia le ri i lana mea lofa o le asia mo i tātou. O le tātou aso i fuanga e whatutunga tā. E mese la pe a taunga tā se na lava se i tua i ngā o loa o vai la au e ono tong fiti ai tātou. E pi e o na tūlai o le tangata ele na o tātou fui Samoa. E musu e so na alu se tupetele i se mea. Ia a tātou mai fofaulo lotoa i ai. So se vaenga lava o loa po o tūlanga fo i ono maua ai se wha malolonga mo i tātou. Tawa ona o tātou whaimara wha au tua lelei.
e le ngata e tātou te asi e sairi matangi ai. Ai ua le whai tofo-tofoina. Whai a maro tātou tari tonu o loto lotoi e mane alo fau le tua i vaenga ia. Pila o le asia. Se a whāle lo lofi mai o kangaka di ke minga. Ma puna mai ai i tua tala anga o le asia. E pia o na masenya e soi fua le tangata. Ke le foi upo le tātou tunu ue whea ngai ma me whapea. O le puna manu fou. O le oso i le oso a popa. Ia, sau ai markura i le wha ma ikea. Ia o le nātura ia o le tangata. Ai a whaia ma le mautino fo i le o i awa e tali tonu ai ma e whatuatua i le lofo le tua e maua ai no mapusanga. Mai tō tū ngā o mai vale o le soifuanga nei po i ai tātou. Tau ana o tātou whai ma le whatutua. E pia o le winga wā o i nei tātou o tāu psesiri po le al whatutua. Whatutua le tali tonu i me le waia. Me te le tango atu iai. Ai au tātou whatutua lo i me le lofo le tua. Matango fiele mau ana. Ia e wale vatele o na mau atu ia popua ngāle nā o losa se uso. Ia. Avi ia le tua na o le asia. E le manatu. Ia. Wale nā o losa fula e tau na whaonga. Ni lango tātou pēle aingi o kako mai pēa. Kawaonga o kako whateita iai. Leanga e le whapea iai se isi o whai e le atua e mai lava i lona pepe mea le malosi o saol solona tino e pā ia ai le valus ful kausanga o le malosi arenga. Le i e whasol ai na vai ma mate atu. Ia o nā whaina lo leo i tātou le tele o le maumai. Iwe, ia, ai whaftai mātango fia le nā moni mau, mi ia le li. Ia, e toi whawhirua im whatalo whātu nisi fo i o wōmpa anga o maftamai a le se ufonga o le tai a fau, whaftai tele, i lautou maftamai a mis foi utu whenngare pe on whaadia su madlo minute o na tā leo le i tūlai fitu. O le wa ma ua tala ua toe anga i le tātou au taito fitu. I no fuanga foi o le awhatino ai le second leg of o le tournament for this year. I oi le nā la wai lau whanua o Aotearoa i le taamilisanga mua o le leklo na lua e whai ai Hamilton. Ia mātango fie le whaafe le nā le awa New Zealand e pe ona tā ua e me se foi o latou warm up games e pe ona fuafuaina ai le amataina le taamilisanga. O se taimi mua le ua tapena ia vaenga. Mai o se tūlanga le lei foi lea. Pe a fua tua iai. Ia i tā penanga mō se wha moe i whapea. Ua ni ngalo i au tū tālo sanga. Ua e se foi le tūla i mai o langona ma manatu o lo tātou tunu. I le alo whaiva i o au tā alo ese alo tātou tunu i le ni vai tau. O le mea moni ai le tau whamatalaina le nā vaenga. Le tū māua lungai. E pei lau whaalongona i le nei taimi. O te toi whaatusa i le amatanga o le awhi wa se lau malu se furu. I le taimi na te ia ua punga mai lunga le maka ukia o ka penganga o ka komang Samoa e ngā vai kaimi. Oso ia e le
ele upu vale fo i pe whaatawanga vale i le tau mawhai anai uso mātutua atu sa whea ngai ma a tātou aulaka pī nā ona pō. A ore mea mongi au kako aulaka pī ngā aso e pi e whaafu ai whiki makonga. A māngai a kele a se ka alonga, e ka ape whiwhia, alai whaia inga, iwi ai whaia inga e pi o lai close ai. Ia alai ka ki whaalonga kwa māngai e yor ka alonga. Ai wingi whai. Ai le vai tau la lena. Ina ua a matau na a nga ia tuni si o tama whanau o le tātou tunu u. Sa ta alo i whafo wha mau papor ka kou au ma ku leiro. So le ese ale pa i mai o le nganga tāpua i le nawai. Ka ke musu e misi se ka alonga le mau Samoa. E wia ngā ngā kaimi e kele fo inga o mako o ese mo le tunu u i nā so ono o le tau mwhainga o le whaato sina o le tūrisi mo Samoa. Malo nā tina e. Ai ka ke fia maua se kala. Po fea le me e o iai. Ta te fia whaalonga i se tala e ar ka ko kalonga. E pe o tō sili nā. Ai sea, ina ua tūlanga ese ale ko lai mai o le tatou manu Samoa i le nā vai tau. Mua e le i maua le ngō le manu Samoa. Sa taua o le National Samoa National Rugby 15 e pe o le umia. O te mana tua a whaamatala ni e Jerome le mafuanga nālina na tapena le ingoa. O whainga kai le au commentators palalangi o ngā ka umole ungo le au laka pia Samoa i le umi. Ma nei au le a walu al fo ia. Se wai loa ma malama le antunu ui le ke leo le whaapisingisi ai. E le au komi maalisi ia ngā whaia le laka pia le tulou a le whaala putonga le anga i le utangata uma fo i o le tamatuai o maalisi. Na iai le alangona. Au la ua mea wale ia sa o la tu te ia le yuni la kapia o tātou tu. Le a se e mai ngengi aso. Peo inganga ke ia ua matafi e se atua i lo ta fia tau muli. E ui a inga kamwhai e whala apa i pia. A wale o toi tutusa ma le langona sa iai le amatanga ina ua toi la langa i lunga e. Le mātou te se e whata se atu i nei. Ia maulua i toa o le nāwai tauna la langa i lunga le to i lalo o tātou au la kapi a whiti matonga. Whionga te whaatono le ni o una. E pe ala na whai atu po whea ala le kungu mākau ke o e promoter il tātou atunu i le tourism site. A o loma ni ta alonga le tātou manu Samoa. E whafso kai a Samoa. E a mai le ka alonga. E se elua kuia lai malo o ia wika fiole. E whai o ngā sio. E ka ke alu e performi lumo se audience para langi. Sio la ka ki o ngā. E lota fia. E ingo ia re kai mera. Pe a kau aku po fia lava se meo ia. La ngona o le fia. Nea la o toe pe toe tau. Pe ora ap mai a la ngona nasa i le nāwai tau. I le kai mera ngei. Ina ua ese fo i le langa ina e tupulanga ma whanau o le nei fo i tatalu fau. Olo la tau whaatino ina o le tautua lea. Le tautua lea na maua e tatou tamata alo. E sa pei e tau mia ai langona o le au tapuai. Ona o le ami o le anga. Malele a mi o tonu, malele fefe o kangakanga ka ia le yungi la kapi a Samoa. O lo tu mawale le fefe o mai are ke miringi e mumusu e o ese. Mumusu e ese ua pā ua i le meo re ngā oi.
A langona ia ta po ia pe o le koe kau kiki e mai. Le o toi tau fo i mai. Ia. Le fo i la ua ma vai atu ia taimi fo i sa fia ai lo tātua tunu ma le toa sa moa e. Ia le fo i la ua toi a ngai a sia tātou loko manu sa mo 7. Ia i ona whaiva masani e pe o le fo i la a matai le ne tausanga. Ioi. Ai o le wha moe moe la e Uma Hamilton a ngai i New South Wales, Sydney. Io na uma fo ile o le vai le na lona lua o le tamrisanga. O lo i le taimi o February, a mata le vai lona tolu, e a maka i laufanua o California. Le la ta pena i ai le wha moe moe o le atoa o Samoa Inc. USA. Pia o na tau mawhai e longo puia li i fo i lo tātua tunu. Le lai a nga i ai si a mātou sa i ngā se leni. Ia, se i o mātou wawa o ina se fisoswani a le tātou community e hau le i nei. E alala e le penkorafo. E wha malulua tuai o na o aso fo i sa a tofaina e pe o na whafonga i nātou le teimi mua mua. Aso lua se furu ma le valu o iuni. Beg your pardon, aso lua se furu valu i anuari sa longo i nātou mua mua o le a se i nai. Ia mawhai e sia mātou tama i lui lai titi. Ia ma laiva i le se i na o le wha moe moe. Pete iane ia ona o tuatuangia o le to telefoi o la mātou whaala putonga le atoa o Samoa Inc. USA tuatuangia i whaiva wha e kalesia ia ua mafuai o na le au le wha moe moe le aso lua se fulu ma le walu ia lea lau o longo ina mai e sunga ia John me sake ia o le ua atofaina o le aso se fulu ma le tasi o le masina o Februari o lona aso toa nai o le whaatino ma whaataunui nai le se ina o le wha moe moe lea le penkorafo o lo o tau sa ilia ai seleni ia awa le tū ma le anga ua masani ai le atoa o Samoa Inc. USA e tu ao lava i ao o le au laka pita i to fitu o lo tātou tunu mai lava i ona pūlenga se i ho i tamata alu ia o le awhatino fo i e pe o le ona mai moina e le tātou tunu i le teimi umamai. Le talo tuai e le o toi telefoni pepa o lo tutoe a e wane emisia mātango fie whailonga o lo iai i oe o whailonga mua mua e tasi le afe tā la i oe o le whailonga lona lua e valu se lau tā la whailonga lona tolu ono se lau tā la o le whailonga lona wha e ono se lau tā la whailonga lima e lima se lau tā la whailonga ono lima se lau tā la whailonga fitu, lima se lau tā la, ma le whailonga lona walu, e lima se lau tā la. Tau o le pepa atoa, pe o nau tau sila mai le pepa le nei, e tolu se lau fitu se fulu ma le lima tā la, fitu se fulu ma le lima poloka o lo iai, e lima tā la e le poloka. Ia, o le wha moe moe, a mai au tau se leni, e wha putu i nei a mātou. Whai mātou mau tātou sui, mātou te tua auina ia i a ao la tātou au laka pi mai Samoa, ia la tātou ngā, ia loutou ngā pātia, ia ma loutou whatua tia, e ala i le se leni pa ia, o le amwhai o nautou lango mai i le wha mai moe, e oe. Aso sifuru ma le tasi lau Februari, ia o le a whai isia mātou fifia, ia ma se ia i loa la ia le wha moe moe lea. Ia na tau whaifo e lai watu. Ia le wha moe moe le se ina i lepo. A wāsa tātou me alofa tupe. Ia e tu i nātu i au o tai malanga o whai a onga.
Ia ma le lau te lenga o lo tātou au tā alo. A reo tātou nu le tūlai fitu, a mai le tātou pese lea. Ia, o na mau leo lea vanua le fionga ia le lua ame sene tāni elo le sui le nea o unanga o Samoa a wā tala mai lo tātou atu nuu. Simat wafonga le kako pese lea. Mātango fieta penanga fo i le sili o sipso. Sorry, o Mr. T. E vi inga fo i o siona fioanga. O ingoa uma o pito nu o siona fioanga. Io le fai ia na whatunga. Mātango fie. E ui ala e nei pe e tu pito ai la fioanga o solo le pese. Ia ai o le fati, o le tempo, o le pese, ma e a foi e whaonga e whai eisi wa langa e puki e whakunga o le pese. An drama nia. Ale ala pi wha manatu mi John nisi foi o vaenga e pe o nei lungo o TikTok. Ia, o tele o malamalama po o le ase, langa o ua langona, wana o ua mau langona.
o te le whaitawina fua whina ngalo le lau te lenga o le pai o le atunu. Ai, o le alu toto o lo whaia ia, o lo pese i le pese lea. O i tu ainga tangata tonu aia na whetalaia Iesu. A le pe o tau o tamiti, a le se o koe sa o le malo le lang. Ma ma le loto. O la e pese a si a fafine ia, ma lona langona maona manatu. O upumoni ia e tusa ma le malosi o lona mafaufau. O ia piki apuina ai lana whaalongo. Upo le pese. Ia te aulaia. E maalie i le whaalongo. Ai, e le alua le winga o le fia o le afafini. Ina ni te fo ua whaapea le uso na whatuina le pese. Ini le liu ine isi vaenga. Ai ilo ua manatu. O lai pese a ma le mama o le loto o sinei alua lutoto. O upumoni e tusai ma le malosi o lona mafaufau. Ua o ia ilo na soifua ma lana whaalongo. Ai a whaila o ieisesi o whaitio. Te lea iaina fo ilau whaitio. Awa o lo o fōringa mai. E toa tolu tangata nae i le ata. Masalo sia li ile nae nofo ili nofoa. Whaatasi ma le teintiti o lo pese. Masalo ai o le tamā lea o si teine pese lea pie tō e ne i ei tātou. Masalo o lon tamā. Au tau tanga i le leila i winga o le tamā. E le upopo lea ia. Langa o lai malama le leisia li. I le mafaufau mua o lo na fafine. Ewe. Fatasi e la ma le leo o le mafine o lo ata. Ia. E le ilopo le tina lea. Ina ne te ua whai tio nisi le ata le tina. Ai le whaatonu le tamaititi. Ku oipea. Tu oipea. Atonu ai au whaatonu mali e. Ianga o keimia ua pu e lea ka ua osoare mea la ko ia wharea ka osoro. Ai ona o tātou o le atunu e iai upu fo i o ka kou ua le saise vai. Saise lima. Ia. Ai ala ai whaatino lo la le tūlanga na iai le asia singa le tamata i o sina i le ngase ngasi o le tui manua. Ala ale vai whaatulo. Asa ele le lima whaatulo. Ea, whaamata ea pe a whaapena lau whaitio. Tūlo wase i o whaitio. Kako mai o whai. Ai, o le pese la tōwi o lai mana ia. Ai, e pe o vaenga ia e tau a watu e se vai inga o le tātou au unanga nei. O tūlanga e pe ona langa ia mai ana kose i le loko a le tō Samoa ua. Ta pena fo iai le ofisa o le lo ia a le tō Samoa i Samoa. O le kele i o le ngaoi, le ngai ngaoi e ngā mea. Ai oe. Le anga e pauale lantou mea le nae suia i le pine le nā le atunu. O na motu fo i lua i tutonu nai tusia. Ma le ingoa o le au lakapi le nai whaapopoi. O le mea Samoa. Mea a koa da kungo. E la se mea o le alantou whaatu la fono i nai. A tonu ele ai foi seisi o le awali i le nai. E se e mai nei i le laulau a fono o le lakapi liki a Samoa
na o lantou whaia le ngoa. Toa o Samoa. Awa a iane se fesilingia po aina whaia. Fesili ai le amatanga. Si urunga li i New Zealand le na amataina le wha amau popoina. Ia mawhili ina o tamata alo mua mua. O wata mimita ina o ta wha alongo atu. Olo o iai fo i le sui o i mātou olo i nei. Sa iai le uru ai au filifilia mua mua le tō Samoa. Mo le sa ili ina o le Champini le ipo le Pasifika. Le sunga ia filitonga la meta. Ioi. Ia olo iai fo i nei ma e wia ino ua ngase fo i siali. Ia e pi o alo nā mawhanau ale atunu o olo mātou mafuta i nei Amerika nei. Sa iai le uru ai au fili mua le tō Samoa mo nā fui tau wanga le Pasifika. Sunga ia lomi tu sasi. Ai ai la nisi e te tau ona pisa mai mena. O tamaia. Ia o le aduangi o le ngalo ia e. Sili ona whai mea leanga mo le malo Samoa. Ia o le isi mea. O opu na iai o e wia ingo o lako wale make sense wale atoa po le ale wingo le upu. Ia upu na e fōlinga mai a o lo muri ma kopi mai upu na o le tuspaia pe ua whaambuanga ngana fo e lo tātu o tunu. Upu le tuspaia. Le usua mo aso uma. O le woa mo aso uma e whanau le uso mo aso vale. O lo oile whaka oko foi. Ata o toi fitu whai upos fo fitu. O por tuspaia e ringi upol ara wari inga e fia ala la yange fa pe ore a o la tu. Ma fa le tu la fonu ia mei. Ma le vaenga muri la fia o isi fa mitalanga. O le isi vaenga o le siva le manu Samoa. A o sui kanga. E ia na isi tanga na e pi whakau ka lake mai ei. O ma kua suia. A o le siva le manu Samoa. Sa lai loa ma polonga ai le ma fau. O siali sa le mo o wili pao. O sia uo le lei au whawhiawhia. E ui ala inga le a ko foi masi a ma ko foi kau wha au pe upe a ko le whakunga o le siwa. A o le lau te lenga o le ongo le siwa. O le sunga ia wili pao. E foi la e fia vevesi mai mareli le o tamene ka whaangalu fonki. E le sanga pau nga whai hai. Alu kala pelo inga ua soe. Se isi na te oa le siwa tau o le au laka pitu whaatasi o le Pasifika. Aioi. Ale ala la au so. Le lo ia mio leanga lele. Ia ma le li le pereskange ran mo ke ia ufa ma vai fa kope fa pe. Ea, ua kaulangonga singa mea. Le aini ala tu pa una whaia. E whai mai e oe whai e lesi tala wha tu la fono. O la tō mea tō tino. Awani toi wha o ngā ina sis. E ka ingoi. E tau nuu ai upua toi ina o le atu nuu. Tu lou a lau whaafonga anga sa moinga i li liu fo i whaapea ua mako pala lau wa vale aku. Ale upua toi ina o le atu nuu ua na le ufa le mea ngai maua. Ele se upuranga. E se ale upa i whaasino ele mea i winga na. Ale winga o le ufa. O se kangakai a sosi voilia. Ele iau ngai le mea sa whai.
Le winga na le upu. Ele ka iro pe alo ia le anga se fai ala e o e fai ai talo sia ia alo ia la to me la fai le anga o le kai mea la ko ke fai ai fapenga la anga la ngalo manisi mea io la to te fai alo ma fa tau nu le mea o la to fa moi fai ia o le akelengi lo sutu mo uko o le akupu marke minanga. Mātou whailoa i voi mana ia uo sa o mātou ia ile ia vai tau. Kūranga ia. Tala noa i me whapena. E ua le whaia. E sile ele ua le whaia. Pea whaia le o ni mea na afuai o tau mawhauwhau ma o tau ti ngā e whatino. Ia. Atonu o tūlanga nā ana ma John Misake sosoane atu e whuina tūlanga. O tūlanga nā e peo na tau wha a fefe mai e le lo ia a mio le angarenga. Ia le whaila e māua atu inisi o ripoti. E na te wha o ngā ina mea la whaitele ale atunu. E ngā hoia i sue e ana tupe. Ia. Ai, o le ngā pātia ma le lai loa o le sui o le ni au nanga o lo ilo tātu atunu. Whionga ia le lua amisene Daniel. O lona lea whaiva. O lana lea matala langa o lo o whaawau pea o na tosi malalanga i le nei wai tau. Tau tua ai lo tātu atunu. Ne la ua ta pena mai ai fo i mo tala o mea o lo tutupu le tātu atunu. E fia mori moli atu a wala u tau whawhonganga. Iau si mai la i le whawhonga. Talofa o le sifonga le tai o foma ia pia mana tamua nei tula. O le whale au ngai no tula fono whanua masua whanua o lua o. Ma le toe ilo ina o le teu ngol whaamai lua o. Lea na pasia talu mai ei nei il palemene. Isi ia o matafa yoi o le ave ia il whaamua mua le ofisa silio ni tanga ruenga o whaamsinonga. Le sunga papali i John taimalelangi a whele. O toe tofi ai papali i John i lona tofinga ofisa silio le whaamsinonga. Ile masina taluai le umane ai o na whaamalo lo le whainga malo taluai lua fesfuluiva. Taluni whaasea whaasanga iai i lona ave sea o whaamau maunga al whaamsinonga. Manisi o tua inga tau tamaitai, se tasi o tamaitai o le mtanga nuenga. Ai ua toe tuai nei le foe 5 taitai le pule aina o le whaamsinonga a Samoa o lana misi o na lea. Ilana whatalunanga man le Teopolinsia mai New Zealand na ia saunoa. O ia e ngalueanga i lalo o le minister mtanga luenga, ma le pulenga o le whaamsinonga, whapena fo'i mo le whaamsino sili, ai o le presidente o le whaamsinonga o whanua masuafa, o ia o le stala o le whaamasinonga. Whapena fo'i le PSRC, Public Service Commission, ma le pulenga o tangata whainga luenga, i lalo le PSRC, Public Service Act lua o wha, ma le mtanga luenga o tupe ia tusa ai ma le tulafono, o le pulenga o tupe lua o tasi. Mai o lana ia tala le Teopolinisia, o lana whaamua lava, e ave i le whaalea o ngaina lea, o le LTC Act lua o. Ma teu le tulafono whaamai lua o i lona so tanga i suinga o le whaamsinonga atoa. O le isim ta upu lea wailunga o le lisium ta upu e mata i tu e le ofisa sili o whaamsinonga, o le Lands Torrens Act lua o halu. Ma isi tulafono e so tanga i whanua whaelea nu, ma ia mata i tu le taatianga. O le awivi o le whaamsinonga ia o ngā tusa ma mana onga o le mtanga aduenga mtangata lautele. Ma ia si itia le au nanga i le atunu o lautele le whaatinonga o ngā aduenga. O lona wha ngā solonga o aia inga whai ma le taimi, wha le leia le au nanga whaapulenga, whaamasinonga ma whaamasino, ma whaia sa CNPP Crime National Prevention Policy, o stula fono e pui ai soli ngā tula fono.
O ta ua fo'i le sunga pali ila na tali mai le geopolensia o le aia mata i tu fo'i vaenga e whaalele ia atili ai au nanga mtanga ruenga mai lana pitola au o se whaaton silo mtanga ruenga ai o le listala ma le whaaton tungunga o le tula fono tau whaamsinonga i lea i tu o le mtanga ruenga e pe ona whaailoa mai i lunga o le PDS po le Pathway for the Development of Samoa Lua Olua Tasi Lua Olua Lua i le Lua Olua Lima Lua Olua Ono o le malusi anga le nā o le tula fono whaatu mawina ai le lei ato ato o nanga i le whaamasnonga. Inisio tala, ele o yeise whaatua i tāpenanga po li potia le su e tusi sili le fionga fui mono Camilo Afele pe ona tu inatu i palemene tu sai ma le tula fono. Na whaeloa le fionga fui mono le geopolensia e tolu li poti na tu inatu e lona ofisa le Samoa Audit Office i le palemene fau lona sulfitu mo le Lua Olua o ma le Lua Olua Tasi i le tausanga taluai e ui ina ele i whaalau loa ina whaalaua i tele. I le tale le su e tusi sili i le silingi ai o manatu mai le lautele o le uo o le luafe lua tolu ai o le lipoti lea o lo o lātou tuu ilunga e mo le wha tausanga watua nai. Na ieta ua e sao o le lipoti muli lava o ilunga o le lātou website na whaau atu le pale mene lona sfuluono e so o tanga i le luafe sfuluiva ma e sao foi o le pale mene ia i lava ana whainga mo ana pepa. Ai e mawhai ona ia ave se tu alalo le fonga fitalai fau ma le Clark fau o le pale mene lona sulfitu ma le loia sili fau pe tutusa pe ese a lātou whaau ingaina ma le fonga fitalai taluai ai o le Clark ma le loia sili o le tula fono o le whaalau inoa ina lea o pepa le pale mene e au fi ai mali poti o le pale mene e pei ona ta ue le fionga fui maono. Na ia ta ua foi o le ofisa su etusi lea o lo ngā lulue ai le taimi nei i le sili poti mo le pale mene mo le Lua Olua Tasi mai ua amata ai foi na ngā luenga mo le poti lua o le pale mene mo le Lua Olua Lua o iai le wha moe o atu nei le poti e tolu i le pale mene le whai ungo iuni o le tausanga nei e pe ona ia wha ainoa mai se e-maili i le geopolensia. O tāpenanga mo le saunga le mu o le usunga fono tele lea e whaia mai i Samoa le tausanga folu o lua wha wa ave iai le vai mamao ma le wha mua le mtanga luenga o leo ma whalpui pui e pe ona angi ai le fontanga mua a le pulenga le mtanga luenga mo le tausanga ngalue le nei wa amata o leisi mata upina lotea i lea fontanga mua le mtanga luenga o leo ma whalpui pui o le vavai ese lea o le whalpui pui maana au nanga toe fuata ina mai leo o leisi mta upu o le a onga wha leo na ta ua fo ele fionga komsina awa Paulo Tino Filipo o le isi vaenga na tala noa ile lato fono mua la vale o ngā luenga o le tausanga le ua tuana i maona lu itawe toe wha leim si ti ai mta ngā luenga a o wha solo na ngā luenga o lua tolu mai alo ia ia li imta mai tai ofisa uma o tai ma lato vaenga il whatinonga o tiute mawhaiva ile taimi o malolo le to tele o tangata whai ngā luenga ile tunuu ai o a Sofia Fia ma ia wha malo si awai foi ia wha awai pea mo le saunga le mua le tunu ai o awala o tua oi ai o whale pui mpol kalame toi fuata ina. I fulingo le tau o lo iailo tato tunu o lo tu maupia fautuanga o timu mamafa wha pena amalolonga ai o winga lolo wa o lo iai peilunga o Samoa e ui o lo wa aia winga le lei o le tau i vaenga umo le tunu o se vaenga ftaia ingo savili matimunga o lo ta oto pea i saute whapea au susua sa vili o le laito e lau po sa vili mai maturi sifo o lo ofitia i Samoa. O nei tulangai wha moe le au mai a timu e te uruwa vaam wha solo ina ta api solo. E ono mamafa, ai pupuu, ini si vaenga o le so. O le vainga mamao e wha solo ina le lei wing o le tau. E le so matai au, a o anga i mamao ese atu i saute nei vaenga o whetaia inga o sa vili ma timu. Ma e ono wha le au ngā umai whautuanga o lo fa amalo sia i le taimi nei o a fianga e ono alia e mai e ti mungo pua oa ma se o awala i no fuanga maua lunga mai lolo vai no fuanga te faala e ono iei foi ta whenga ma ele solo o lis whamtalanga o winga lolo wao le tau leo la atu ina mai le tau le lima i le fiafio le so a o sauni whaia o ngama whana wa onga i le toi amata ai o a onga o le nei foi tausanga ua whaasalalau tu sa o mai e neil tanga rengoa o ngata longa manga nuu ia so e tufai i tua ia onga ia i unga o suenga o le lua a whanau
O suenga ia ilo ai pe mawhai i lātou na vasenga sfulua o na o lātou maka masau whanga atu le senga sutolu. Whanau sa vasenga sutolu i kolisi mo le anga i atu i le universite whapena fo i le senga valu mo le sao atu i kolisi. O suenga le sutolu le sasa la si po le Samoa Secondary Leaving Certificate. Ma le suenga le vasenga valu le Samoa National Assessment of Primary Education. O le apiki lea e pule a onga o kolisi ma onga tulanga lua umo upolu masawai. Mai le ofisa o fuatanga masuenga i malifa. Le iwa i le tai au e le wha i le fiafi o le asolua se fulo le masina nei. Al masina nei fo i le epiki e suenga al senga sfulua. Po le sasa si po le Samoa School Certificate. Pe tai o wha ailoa mai ei fo i maaso e whaangatai le toi whaitawina o suenga a whanawa o ngape amana o toi whaitau. I o lātou maka. Le siu whongal tai au fō mai e pia mana ta mual nei tūla, manui e ta mangole nei aso. I o le nāua o tau whaafonga, ia i le tautua whaawau pia na tātou whanawalesi o le siu whonga o le tai au fōu, ia mai le awhionga le lua a mesene tāni elu o lo tātou sui le nā o lo ia pia i Samoa. Awala fōi le whamatanga o fia ina o lautou fita whaafonga ia mō tala o mea o lo tupu mai lo tātou o tanu. O nisi o tala o mea ua uma o na tutupu. Ia o mea fōu a whako a kukupu. Ia ma mea o re pe o se ngalu fo ina tātou te vaai atu e o le a whati mai. E ala i lo na tutupu mai. Mo le toi la lengang whaafte tele lamba a le poto au tu o tātou whaasalaunga i le ai o Long Beach nei i lau whionga le lua e tu sai fo i o le whaamatang o whiina fo i le tautua le tātou whalewaresi mai Samoa e tu sai o lo whita a wātala o lo tātou tunu ina ia longo maua i le whaafonga anga alo tātou tunu ai tau malele ai i le nei mai tau. Manu e tele whaiwa fo i o aso lo tutoe o le nei mai aso i le au nanga. E toi whaata lofa, whawhei loai, ia mau fo lofa atu pea. Mo le pa ia o lo tātou tunu o wō ma mai ma pa anga si uwhanga o le tai whau i lo tau mafuta ma le whaata si mai. O le ua mata watu o pe o sa o mai a tātou songs request. Ia, a whaina o whaafonga mai, whianga le whaletue a losa wā o liko a lo foe, ia o le pesele nei o le nofo i se la whai lo motu, tā whaapitoa i nātu mo e moli atua i lo whaanga o le sio uso ia ana kose. Ia tenane foi na tātou o unanga o le siu whonga le tai a whau. Si mai whaafo.
Ia a tonu whaamurina fo te whinangalo ana i tu sai fo i o le pese na i tāru sanga mai iai. A wā fo i a le mōri morino o lo whaanga ia mō se uso i a losa a lo foi. Ai ia a neanga e pe ina ni te wangalo. Ai le lea le whaamoku lo le vaenga e pe o na iai le teimile nei. Ia i sa mai li sa le vi. Ia tama whaneata tia maa ia koe ngā pesengi koe sa sawa ia le makanganga o le isi usi marat wafonga Tony, oh,
O le ua tūrei mai tātou taimi o te rua 10 minute ona tāne o le palu. Ia pere o mātou ina fo ile nei vā i tau. Mangi fo i keimi o le kako. Māwhtanga ile nei e fiafi. Ia ua saso o mai a tātou songs request. Lua tapu, John Sangato. Ia. Ie mua John. Tango i lau whamsuka, pai Queen Poke, ia so mai maluk matai from Te Maa, tāra sanga iai lua tapu. Ia ai lem whai ao na o mātou alo e se ai. E wia e nei pi e tau le masani ai na tātou porkalame o le sa awhia le whai o ai tūlanga ia. Ia ai e langa e mawalunga tele i manatu i al tātou parewhia ngai. Le winga nā o le au nanga e au na mo au tau. O le alawa vaenga e tau te whina ngalo e tapa mai ai i nei. Ia e le mawhai ao na tali a aina. Ai atonu fo i o se fisosani fo i lea mo le nei taimi. Si tau wha mamala i titi le tautala.
langa tātou te le mai loa po ma awala le tua e ono lawe ina mai i tātou mai nisi fo i o mea tutupu mai ai o le usoi a te wha ese e pe ona talo sanga ina mai le tango le whangsuka ia atono le te muamole la wha longa i le pese pe ona ufa whai atu e moni ai i a te me to mai ia le tātou porkalami ni nai pese ia e wale o taimi uma ia au le lai pe uso so mai ia atono e o le anga foi le whai on wha longa atu nisi pese le foi lau so mai mapuava ia o le aluaku kakau se mai la whaafonga tango o le whangsuka ia ia se whai po le ala le sukarea Sala tata po ya tu te musu mata puni mai lo utu e te so ona ma a pa mai ma futi atu lo ulu wa fa a di no poto ya upu matala e lo mi ai lo nga sala wa e fa anana ya me ana pai o le ba o na o mai Tasangi mai lau telefoni ai e tu la ima e alu I papo O winga ia e te nofo mawai e te mana o te masalo salo Wa e ata e mafa a leo tele mai le tanga tau lua tala noa Ao tau sa e umale a fula ukuka o le kopai koko Samoa Sole tango la se puni tango la parusu kata ua lewa uma Le palawa mata le pule o e pepi ni puka O tele isau ise umukuka tele isau fo ise pangu tulusuka La o sau ia te oe o na o le tapa ai unga O le pa ai foi punga le wanga mosu o yaso uma Na o wilo ai na le pengengo ngengo ai o lua mata malong tina o lau mutu na wilo ai o upo fa a matalanga o upo fai fai I a te a wangau le tau si puni la au a o utu utu ma pea a to popo wa pio ai le a mo fau Ai longa te loa lo upa ano noa o te no voi le aso atoa Wa peito se tama I te ine I titi le pa a momo e ino tō moa Wa peia ua se pui mu I le pui no le pato anga A o loo e ta aloa ne iau pa anga ai pai a masua pala pala Sole tango la se puni tango la parusu kata ua lewa uma Le palawa mata le pule o e pepi ni puka O tele isau ise umukuka tele isau fo ise pangu tulusuka La o sau ia te oe o na o le tapa ai unga O le pa ai foi ponga le wanga mosu o yaso uma Whatever on the we know I ngala bai ngai malau api polinga To te pue pue ata mafea sa ai te ele ai so ai nga E te leilo mai o le munga la tau fala la to tapa A o le nei wa e tali I le baila au wa malie ai no tina Wa malie lo ulo toi na ufai unga lea ua outo lima I ai Ai wa e tanga I mai I lo ula poa wa le manong I laua ai
neia e oi o le ua toi sefulu ma le 2 minute te ai nei le tula na tane o le tula e malu te lato lo mafuta mai siu to fine a fetau lai hai lai ma lo me sile nai manuia te le tau sang fou toi mala inga ma whanau lo fatele atu ana fa solo pea nai salpe to tasi le pesolo to toi pe to lua ia awana fo family ino fina ngalo ia ona tatu o lo le vanga muli o tatu por kalame ia o le la o la so ai lo muli se tatu song request usi marfafo na
Ia, o lo o whaasolo atu pea ne tautua no whalewane se whanga le taia fau. A wā o tau mana onga. Vaenga tau te whinangalo iai, ia o le a whaasolo atu lava. Ia puava, ia alo mai. O le whatamari ili ni moi. ua le o toi mamao na tāne o le valu. Ia lo whasosolo te pēa, ia le whaatino ina ma le whaataunu ina fo i o whinangalo o le tātou tunu au mafuta, ia mai fo i o lo whaatasimai
e tu sai o pese na utou talo sangaina. Ia o le pesele nei o le a ta whaapitoi nā tu. E pe ona mori mana o mai ai le tamaita ia Teresa. Le atoanga o le suafo o le tamaita i. Teresa Ioane Vieira. Ia e wia e nei e lo ilo tonu po wai o lo o anga iai whamanuianga Teresa. Ia ai le aise vaenga o le a tau mawhai le tātou porkala me su eni ai fuama kalanga i runga ia si au ato pona pona. Wala wala o fionga fo il tamaitai ma lo tātou atua i langi ia e si la fia ia vaenga. Ai atonu o lo o fonga mai le o lo o mori ia lo faanga ma whaamanuianga Teresa Ioane Vieira. Ia o whaamanuianga ne ia Vieira mo le whaailoina o lo asa soifua. E mātau atu i le whinangalo le tamaitai. Ia o se o lo pele i lona whinangalo. Someone very special. It is his birthday today. Hope he is listening in. If you are reading this, happy birthday, handsome. Yeah, Lalea. I'm grateful to God for you. Looking forward to his kindness and perfect timing with everything. Talofai. Talosia ia. Ia tino lea moi mitinga o loo irua mafau ma se pa anga resa. Ai o le pesele nei ua fili fa pitoa. Ia mo le fa atoina o lo fa anga Teresa. Mo le silo na pele i lo whinangalo i le nei mai tau. Ia usi mai fa fonga birthday boy.
Walu minute te ainele tulai walu. Ia tonu whamari ina foe le whinangalo Teresa. E tu sai o le ua unanga no wharaware si o si whango le tai o fau. Ia i le tūlanga whai peona e tālo sanga mai ai. I le whamana tuina o le asoi fua. Ia o se foe o lo o pele i lo whinangalo i le ni vai tau. Ia e ala i mafutanga o lo o fua e tu whaatasia i le lumanai. Le pe ona mātau atu i o lau saunuanga i le talo sanga pe ona mai. Talo iai, talo whae. E le ititi wha moe moenga le lei. E tutupu pēr matangi li wa waa e pe o ia manatu mai a upu. Le anga e na whauawa pēr i tātou e le tua. Tu whatasi ro ia i male a toa o le loto e te penai. Mai a kala ko ingo uma upu. E peia o le palu sami vo i lele ua mokua i lololo are pepe e kongo. Ai whaftai i langona e pe ona whaalia. E uia ina tatu le masani. Ia wa vea le wa unanga si ufongo le tai o fau i pei fusia i tatou i ia langona. Ia, ai whawhira im whatalo whātu nisi fo i o le atunu. A vea le ni o unanga si ufongo le tai o fau i tono le talo whātai o Long Beach downtown. Ia, ma utou paanga e whauma i elu tau taimi ma utou waso. I le whenga i ma fe au fo i sa tauti ngā i le nei aso. O le ua maa ua fo. O le aso. Aso iwa. Januari. Tua whelua sumatolu. O lo whamna tuina i fo i la aso i fua o se tasi fo i o tamali i o le nei au nanga. Tasi fo'i o mātou uso a whaasana lau. Ia, a whaila o whaafonga mai le a whionga fo'i a taula papa a futiti. Manu e tele loa sa whanauso a soifua o lau whionga. O te taloa manatu e tua tu pea i le tua ina ia. O pea lo soifua lau le lei. Ai malo si le tino, mane mafufau. E whenga iei matiute. O lo o e lai loa iei le ni vai tau o lo soifua. E le ngata o tofi whale kalesia. La ua unanga i le ni ministry le kalesia. Ia a o tūlanga whaamatai fo'i e tausia ainga e peo na wala uina ai ma whae e ti ai ma malu o ainga e ala i sua whaamatai. Ia mana loto i whale ainga lama. Leile atua il soi fuaturui. O le malosi, o ana mea lofa foa ina ia whaoloa ina i pea lau whionga taula. Tino mana mafau fau. Ai manu e tele loa soifua. Mea aile leo soifuina e whai mawhangtau mole le whionga le whatonu o le tātua o unanga. Sunga le au hao, ia tuila epa sua whaaftai li o sua. Ia, tasi ai mare lau a whono, tamai tai whai lau tusi o le tutupe. Ia ma me lau te lenga o le tātua ainga o le South Radio USA. E momoli atu ai te leo mātou whaamanuianga, o mātou alo whaanga, ina ia manuia te lelo waso soifua o whaamanatuina i le so. O le pule alofa lava le atua, ia e sa ai peana whaamanuianga i le soifua.
A le pesele nei, fa atua atua yo mātua lo whaanga. Mō lau whionga. Ia tēnā ne whoi o le whaamanuia mai te tonu o lau au nanga le si uwhanga le tae whau. Se mai whawhau. Ia, atono le naua, tawarunga atu i le whamanuianga o le asosoifua o le whionga taula papa a futiti masina ia tūlanga fo i o tato pese mora manao, pese au alofa, i le nivaenga o le whaawawina o le tautua al si whongo le tai fau, ia malana ua unanga whaiwhaipea i le ni aso. Ala o mātou atu e leo toi tele se tātou temi o toi. Ia, e leo se tūlanga e whaameo ai lo roto. Leanga o vaenga umaia e tino ai le au nanga o lo whaia nei. Leanga sa au tā pena mai le tātou porkalame masani o le sa awhil whaioa. Ia e pita iani, ia wa e se foi le tūlanga o le
momoli ina o le au i le savili. Sa masani au na pe e tafe anga i le muli vai. Ia le ua mātau atu i le te tele o ti munga ma le leanga o le tau i le nei aso. Ia e pe fōringa mai ua sau mai le si uvai anga i ia o le nala ua whapena ai le tūlanga o le nei aso. Ai e le malamalama le lei tātou i mea tutupu. E le tātou o langa ma nisuinga e se vanga nā o tātou ma fawfaulo loto i ai pe le ale tūlanga o. Ai atonu e iei se fe au tāua mo ne fwea fiafi le ngata ia te au. O lautou o na lo faa tautaia le tātou porkalame o le anganu. Ia. E te tau ao na u ma fawfaulo loto i ai o na u maua leo se tali se teimi muli muli ane. Ai o le whawheiloa e ma le whatalofa ma leo wholofa fo. Ia mo le pai o lo tātou tunu o e whatoa mafuta mai talofa ma lo soifua. Whaftai tele lapa i lo tō whatasi mai. A le tātou porkalame o le sa awhel whai o na o mawhauwhawina. Tātou te tala noa i ai. A wā o le manatu a toa lawai i nei. E whaama ite atu. A o la tātou porkalame whauwhatasi ai langona ma manatu. Tātou te tau whai la fo aso mai ai. Leanga e leo seanga nuu na o soi fuina. E le o seanga nuu na o le si ufafonga o le taia fau maana porkalame. O leanga nuu o tātou umalava. Leanga nuu o tātou Samoa. Tawala o na whaisetala. Au mai lo langona. Tu watu lo manatu. A le mata upu no fiatala noa i le asole nei. Se o tātou mawhauwhau i. O le porkalame ua ta ua o le alava lima o pa ia o Samoa. E mana ia voi le momoli atuloa i lau whaafonga anga i le nei taimi. Me manu o lo toe toe nei minute i. Le iale tātou tau whai mawhauwhau atili i ai. Toi fo i au ia malau mata upu le whale toi sangata po e pe nisi langona manisi manatu me leo atoa nei tā penanga. Ia ai tu atu i nai lo finangalo. Ia ai mawhauwhau iai whawhetai. Ai ele mawhauwhau iai whawhetai fo. Au le alava lima o pa ia o lo tātou tinu. Ua silofia uma manino i le upure o le alava. Ai awa o no tātou mawhauwhau lo loto te pefo iai. I le mawhau anga ua tu uai lea upu i anga i pa ia o le atunu. Ai manatu o se tai au o mua mua. Se isi taimi o le tātou porkalame o le sa awhel whai oa. I ona aso whaatūlanga ina e tu sai o ngā luenga fo ia le au nanga si ufonga o le tai au fau. I manatu o le tātou liu whaala au mawhalo i ai le mata au pule nei. Alava lima o pa ia o le atunu. O le lima la lea e pe ona whaawasenga mai. O mo mea o usunga. O usunga ai. O usunga tupu matamali i o le atunu. O le wheu suai. Lua.
o meo whaia. A Fred Vasili o whaia ai. O le tali o whaia tupu matamali i o le atunu. Lona tolu o whea ngainga. O le Vasili fo ina e tu iai. O whea ngainga ai. O le tali fo i e peo na tātou maua le tasi ma le lua. O whea ngai ngā tupu matamali i o le atunu. Whaalaninga. O whaalaninga oi. O whaalaninga fo i o tupu matamali i o le atunu. Ma le lona lima. O mā vaenga. Yo mā vaenga tupu matamali i o le atunu. Pea whai fo i whasiringi e po mā vaenga ai. Le alava lima la ia o pa ia o le atunu. O usunga, o whaia, o whiangainga, whaalaninga, ma mawaenga. Ia. Ma nei sina assignment mo kakou. I nei aso sei o tatu toi whei loai, pe a pule lofa le atua. E au lia iai. E lo tau soifua le aso wharaili. Ia mai ia i le atua lo ni yola whatawa. Aso wharaili la ia i mātou i nei Amerika. Ia e aso tau na ia te utau i Australia i lo tau whaafonga mai. Whapena manisila. Ia. Ora mata upuna na ora tātou sa awhia le whai oa sa ta pena mai ai mo le so. Ia e pete iane, ia. Ona ua, e se fo ele vaenga ua mamafa iai le urudo le la au. Ia e pe ona o tātou mafuta i le nei aso. A le ua toe mātou watu e lo toe mawhoi nai taimi ona mai ane o le tātou mawhtanga i le ni pō. Ia mau o sili fo i lea. Le anga e aile i ofitia e le pōngi sāma le pōli uli. Le nei ai o lo mātou ngā ruru e tuai. Ua matua i manino atua. Le pōngi sā o le lalolangi o Long Beach i nā taimi. Ua matua mafia fia. Ti munga o le a palasi mai. Ia, e lana manatu o siri foi lea. E vaveo na o tātou malolo. Mātu ua le nei nofuanga. Ai mā ngai o maa inga o lo wha mori mai. Tina o tamiti. Ia ina nei pa uwanga ma te munga te tele. Ta tawhea alia. Ia ese me mo moe ma ua marwhako. Ese me mo moe ngai lo mā kua ringipo. E wani ngalo. Aso sifuru ma le tasi o Februari. Se inai le Pinko Raffle. A le atoa o Samoa NQSA. Ia tu sai o lona wha moe moe a wā. Le malanga mai o le Rugby Sevens Manu Samoa. I le second leg o le Taunusanga. A le HSAP i le nitu sanga. O le ase ina la le wha moe moe lea i le Brothers Bar. Ia i le aso sifunu tasi o lo nasto na i lea. Ia amatai sina puki la ititi i le tūlai ono. Panga solo ia le o fia fianga o le na fiafi. Ia ma tova atua i le se ina o le tātou wha moe moe lea. Ia wana fo i le wha maupupoina o se Selenia le tātou community. Ia i mori pea ia au. O le fianga le tete malanga, sunga i whaia onga. Ia tēnā le fo o le tātou o i tua te fitu. E wha awau pea, mai wha awau pea. Le neia tū ma le neianga a le atoa o Samoa. Ia mo
au ta alo tātua tunu. Ele na ore taito fitu. La lava leitu a i ngā ta longa e a whea lau ele o le ni tunu. O le tū lava lea maleanga. O le a ngā iai le tautua a le atoa o Samoa. Se vahenga o le community a Samoa i LNA. Ia whai on whamau pupoina. Ona ua loto whaatasi. E usi tai le whaatonunga le atua. E whaamau popo le atunu ini. Ia. Warani ngalo. O le aso sfulmaltasi o Februari. Ia sa ia le whaamoe o le aso lua sfulmale o Januari. Pite iane. Ia. E tu ua nisi mea le lei ma le au ngā. Ona o le whaatino ina o nisi mea sili o na le lei mao ngā. O le mafuanga lea. Ia o le toe tolo po i nā tu i la so sfulmaltasi o Februari. Le whaamoe lea. Ona o le to telefoi. Ia me se fo o tai o le ne whaalaputonga. E tuangia. Ia i maaftanga mwhaatsinga whaale kalesia. E malanga mamawa i nisi o stete o le whaatino ai le whaamoe leo e kalesia. Ai o le ua sfulmareiva minute te aineli tu la e malu. Ia. Tātul tātou peselea. Ai maea. Ia. Ona tātou o lore isi oi o tātou maftanga. Oh,
a soiva o Januari lua whelua sumaltolu, ia o le nei o le atau mawai atu, e le nei tūlangi, ma le nei atu no Amerika o lo mātou iai. Masalo o le aso sifuru lea, inisi whai o atunu o lo a whiam papa awa lo tātou atunu. Samoa, Australia, New Zealand. Ono o vevesi pēr le ni atunu e tau sa ili sona whawhonga whetalai. E pe fōringa mai e se whai aia tau manga o le portiki le ni atunu mai le telo atunu o le lalang. Ia ai e maari whai ame o lo tupu mai le tātou atunu le ni vai tau. E fōringa mai aua le o toi whatawha le whaasolonga o Polkalame māti na e ala tātou whainga malo fau o lo iai. Whailaua o li mai aso a tofaina e le tamaitai palimia malana ka peneta ia e whatauto ina ai nisi foi o pule mwhaurulunga o matanga luenga lo tātou malo. E pe o na ua mae o na whai ei le ilo ilonga a i lātou ua toi whaafoi iai e le whainga malo fau le ua tūlai mai o lātou tofi ma o lātou matawhai oi tau ave. E pe o na amatai nai la tātou whainga malo mai lo na urua i tuto tasi. Se ia ho o mai i le vai tau na tau pūle wha tā lako ai le au ami o tā lako ia lo tātou tunu umala na whainga malo. Le na ave ese mai ai mata ngā luenga sa fito i tonu iai le Filifilina o CEOs lo tātou tunu ui mata ngā luenga ese. Ia, ai ave i la lori wa inga aleli i sa pāli mia i le nama i tau mala na kapeneta. Le la ua tūlai mai le whainga malo fau i lona paia inga sifuru mara fitu. Le la ua toi whaafoi ia vaenga uma o le whaavai sa whaavai ina ai ia lo tātou malo e ala i le vānu no fuai ma matanga luenga te tasi o le malo. Mai lātou e whili ina mea ia. Le laua mai ale i longa al komiti al pisasi le whili ina o ia foi tai o mō matanga luenga o tūlai mai ai. I le nei vai tau. Ma walo ia foi la. Ma pasia ina e le palimia manan kapineta. O isila na ngā luenga o rio mai ia mō le whaatino ina o le whaatauto ina le ngata o le loia sili a lo tātou tino. Ia e whapefo le whaurulunga o le ofisa o whamsinonga. Ia, tātou tālia ia na aso, tālo iai, ina ia tino mai ei le lofa o le atua e tau nuu i lo na manuia. E ui ai no o lo o tele foi tionga le lai tū, ia mā lātou foi tua inga. Ia, ai a whapea o lo lātou lea, mata foi ai mana lātou ngawhatau ave lea ua tūlai mai ei le nei taimi ina ua malolo lea o ngā mai le palo te tele a lo tātou tunu sa atino ina ia a perila i le tausanga e lua whelua sifuru matasi. Ia, o le lātou ala lea mata foi oi o le awhai nei. E le o se vaenga whaupwhai e angaia le malo. A o le vaenga whaupwhai e wha leanga ina le malo. Tau wha leanga i le malo. Pisilo ni tau whapena. Ia. E te tau aona o tātou mapu te isi ane mo tātou mata le le iai. Pola se mea o le tātou whaia iai.
o fo fa tere a i le whaingo se langona ma se manatu i se whai unga i whai ai. Ka ko maka le pe iai ma fou ma li fo iai ni langona ma manatu. Ai tautalingi so ai le ni o unanga mol tai fau fo le o le masinga pe a oso i runga le masinga. O le nā e whapena. O waialea e ngasea i riango mai i le masinga. Te manatu o se tūlanga whapena mo ia te tau ona whai e se tātou tala, whai e se upu. Ua wha mawhaina fo i lea i whinangano maloto. Ia, ina ne i a vearu lātou vai ma o tātou amana i a tele. Ia, e toso ina atu ai mai tātou lo tātou vai. Tātou porkalame sa fufoina i le so, pe ona matua i se maurolonga fo i le nei taimi ia ona o le ae ta oto ia tātou pepa sa uni uni ma tā pena. Ai peta iane ia ua leo ngā tusa fo i ma fuafuanga o le nei aso ma ona taurumanga. Ia ai toe mai e le atua se lau ia i se taimi o le nei vai aso. Ia ona tango fia lo leo le tātou mtaupu. Al tātou mtaupu, ia tātou mafofo watili ei. Ia mo o le upu le nā alava lima o pa ia o le atunu. Pa ia a mata mai a i usunga. So o mai mawhai a. Sawa nga i whia ngainga. Ia maua whaalaninga. Ia ai mōria i lo i māwainga. Tono le a. O se tātou teimi le lei le asa whareile. Pe a ulia i le lofa o le atua. Ia ono tātou mōri asoro fo whaatasi fo i le ia i le tūlanga. Ia ai mōre nei a asoma le tātou mawhutanga. Ia mōre atu le anganga whaaftai tu sai fo i o lau tūlangolang mai mo lau tū mawhuta mai. Ia o ai fo i le tātou mamatanga o fia le tātou fisilfa inga mo le mawhutanga. Ia no tau mawhuta mai e le ngata o lau tau whita mai moa. Ia mōri mai o tau whinangalo. Ia ua mawalungai fo i le vi inga o le atua i le ne yaso. E le asa se whaiva ma se mau. A whai fo i ua le whetau i atu se wha matalanga. Ma lau tau wha whonga anga. Ia wha mangalo mai le au nanga. Ia e tātou tau whai te talo pea i mea alofa ne atua whaasoa mai mo i tātou. Ia te nane foi o le tātou porkalame. Ia e maua i pea se langona ma se manatu. Tau tua ai mo loutou pa ia sa moa. Ia anga le leile atua. I loutou soifua. Ina ia maua pea o na manuia. Ia tātou te toe wheiloa ia i se te mua. Ia o le neipo. Ia au tau au na masani o soifuaina matuila epa. Tau tua mau loutou pa ia ma loutou mamalu. Soifuia mai Long Beach nei.
te tu mai pea a tau mamao e mano lia ana le se noa oe o te le railoa oe lo umalosi lo umalua papa le fetuta i ala i lo uolanga lo ufatu e nuti pe atate te a ana le se noa oe o se le lailoa o se leiloa ina le matui tui tinga tinga le alofa na te sai lua ina o se leiloa ina le alofa e anangata ana le se noa oe o se le
Sa